trouve dans tousel, to koumans fer mwa riye aster la mem. Non, bonzour, bonzour, bonzour tou bann ki pou rezwenn nou. Lezoditer Radio 230, bann abitie pou vini la, zot, mo'nn fini trouve, mo'nn fini anvi riye avan. Vwala, nou gagn nou premie klian. Bonzour, bienveni. Nou atann ankor, kouma dir bann la dir sa, hein? Ben, bonzour Coralie, mersi ki to'nn rezwenn mwa ankor enn fwa dan le deziem parti de Longanis, Ti Albert, Lougarou, Bater Kart. Ek normalman, nou pou gagn, Adrien, bonzour, nou pou gagn nou profeser ki pou rezwenn nou dan pa lontan, li'nn al dan disker. Bonzour Love, bonzour tou bann ki pe arive la toutswit. Ben, apre ki la, Adrien. Alor, par demann, hein, par demann, parski mo dir mersi tou bann oditer ki ti zwenn nou lasemenn dernie. Ti ena boukou, boukou, boukou dimoun ki'nn bien apresie nou ti lemision de lasemenn dernie. Bonzour Marina, bonzour Noé, ek nou'nn gagn gro demann, inn dir mwa, mo ti dir mo pa pou fer sa toutswit, deziem parti, enn lot zour. Me nou'nn gagn demann ki dimoun inn telefone tout lasemenn, inn ekrir tout lasemenn, kontigne, nou ena kiksoz pou dir nou osi, sete tro, tro, tro rigolo, tro sou e tousa. Dikou, nou'nn deside pou nou fer deziem parti, Longanis, Ti Albert, so servant, so servant, ena servant, pou ena servant pou vini, enn ti mama la, Faria la, mo'nn konn dir, bonzour de Paris, bonzour la Suisse, bonzour zot tou. Alor, nou'nn gagn gro demann, ek ena dimoun, mo pa'nn gagn letan lir zot mesaz lasemenn dernie, me mo'nn pran letan, mo'nn lir bann mesaz la. Mo'nn bien riye avek zot bann mesaz osi, me nou pe fer nou deziem parti Longanis, Ti Albert, mo espere ki sa pou fer zot plezir, me mo pans pa pou ena trwaziem parti, parski sinon sa, mo krwar mo pou vinn enn bater kart. Hein, Coralie, ki to panse twa? Bonzour Coralie. Bonzour tou dimoun, bonzour, bonswar, pe inport kot zot ete, bonzour, bonswar. Mersi ki to'nn invit mwa azordi pou sa lemision la, parski nou'nn tro gagn riye, parski ena boukou dimoun inn avoy nou mesaz, se vre, pou dir nou fer la deziem parti. Mersi a la Radio 230. E vwala, si zot kapav partaz live la, nou pou riye ankor enn tigit, parski azordi mo'nn fini amenn tou mo bann outiyaz, mo bann zafer, mo labouzi rouz, mo brike la mem, ek mo kart, hein, parski nou pou fer enn bann tranzaksion azordi, me nou pe atann enn invite. Kot invite la ete? Invite la pou vini, antouka, lasemenn dernie, mo ti bizin aret live la parski mo ti ena enn gro travay pou al kase. E sa gro travay la, mo kapav fer zot krwar ki mo'nn reisi. Bonswar, Ravina. Mo'nn reisi, mo'nn gagn enn bon ti paktol, mo dir zot, ek sa travay lasemenn dernie la. San konte ki ena dimoun inn telefonn mwa, dir mwa, "Madam, ou konn gete vremem, ou pe koz manti, parski tou seki ou'nn dir, se laverite." Se laverite. Non, bonswar zot tou seki pou rezwenn nou. Dezole si nou pa resi lir bann mesaz, me mo pran mwa enn letan, mo lir bann mesaz, mo riy mo tousel. Tout lasemenn mo'nn riye pou zot. Tout lasemenn. Chantal osi inn dir bonzour. Rosine pe riye deza. Me Marie-Christiane, mo bizin riy deza, hein, parski mo tro kone ki ou pou fer dimoun riye. Bonzour a nou de, bonzour. Maëva, sali Maëva. Alor, wi, nou'nn gagn boukou mesaz. E par kont, mo'nn gagn zoli paktol, sa travay ki mo'nn al kase semenn pase la. Travay la? Ah, wi, wi, to'nn rakont mwa, wi, wi. Mo'nn gagn enn bann tann, to konpran, lwin la. Wi, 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 pena problem. Alor, Love, li met so kilot alanver parski li fini gagn per depi semenn pase. Li pe gagn per mem li, li met so kilot alanver, kom le bon rwa Dagobert. Pa bliye to met disel anba to lili, e anplis, to met to baye divan laport e to rant par ledo tou, hein. Alor, Nas Natir, se sa, hein, mo krwar. Bonzour, Joël, bonzour zot tou. Bann ki pou rezwenn nou, nou pe atann nou profeser arive, parski la, mo ena enn lot travay ankor, travay la pou fer an direk zordi la. Me an atandan, mo pou explik zot enn zafer. Zot kone lontan, bann zanfan ti tann dir ki zot gran dimoun, kouma apel sa, pou atas labout zot gran dimoun, parski ofet, kan to amenn to, kouma sa apel, to bann rezilta lekol, pou to mama, to papa pa dir twa nanye, Alor zot inn kone, zot pa kone kouma zot inn konn sa, me bann gran dimoun inn rakont zot kouma pou bizin fer. Alor to pran enn long difil nwar, mo'nn pran li blan parski mo pa ti ena nwar, dezole. To met, vwala. To pran enn long difil, to atas set ne, to pran kat dwa, a sak kat dwa, to atas enn ne. E ofir-a-mezir ki to pe atas to ne, to dir koumsa, mo atas to labous pou to pa koze. To refer li kat dwa ankor, to retourn li, to dir li koumsa, mo pe atas to labous pou, koumadir, to pa koze. Dimann mwa mo rezilta. Vwala. To refer ankor, set ne to bizin fer, parski to kone lontan ti gagn bate kan ti pa ti aprann lekol, hein. To atas to set ne, to fer set koumsa. Ler to fini fer set, to pran li, to roul li, to met li anba enn ros. To dir koumsa, mo pe bous to labous pou to pa koze. Mama zafer, ena rod so lapriyer tou. Sint Expédit, taler nou koz levenn, pou koz levenn. Konbien ne bizin mete? Set ne, enn, de, trwa, kat, sink, kat dwa to dir, hein? Wi, kat dwa, bizin fer set ne. Ok, ofir-a-mezir, to dir ki, koumadir, atann, ena, bonzour MJ, bonzour tou dimoun. So, Marie-Christiane inn met enn zoli zafer la. Pou gardien lakour sa, li'nn dir koumsa, koko, limon, zirof, sardinn et sigaret. Mo'nn fini fer mo set ne la, ki mo fer, mo tire? Non, non, pa tire, to pran li, to tourn li, to met li anba enn ros. To dir koumsa, vwala, mo'nn fer to set ne, aster la, mo pe pran li, mo pe met li anba enn ros pou bous to labous. To pa pou kapav dir nanye. E lerla sa ti marse, Coralie? Wi, me? Non, li pa ti marse parski mo ti bien gagn bate. Bonzour, Claude. Bonzour, Claude. Mo trouv Claude inn arive a Sint, kouma li rantre, li rantre Sint Expédit, li. Bonzour, pa Sint Expédit, bonzour tout le monde, bonzour. Saint-Michel, Saint-Michel, mo pa trouv to tro lwin. Ah, ben, mo fer enn gran bonzour, ben, vwala, mo de retour. Saint-Michel, mo krwar, non? Nou pou koz levenn osi zordi, hein, nou pou koz levenn osi. Wi, non, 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 me mwa, mo ena anvi, mo tann zot, zot dir mwa, mo dir mo pe vini, mo tann pe koz sipa ki zafer la, mo dir, mo amenn mo bann, mo osi, mo amenn mo ti Saint-Michel, donk, Saint-Michel, aste o Mont Saint-Michel mem, hein, atansion, hein, donk, vwala. Bon mem sa. Donk, travay sa, si, mem sa. Sa la, se vrai de vrai. Donk, pa sort, pa made in China, hein. Donk, sa mem, donk, vwala, mo pe vini dan sa lanbilans, dan sa lanbilans tematik la, pa kone ki zot pe dir, si pa sarlatan, marabout, sorselri, si pa ki si, ki sa. Bon, mo dir zot deza, dès le début, mwa, mo pa krwar sa bann zafer la. Bon, sa se le premie zafer. Donk, mo fini koumans koumsa, ok? Apre, letan dir mwa pou vini, mo dir, mo bizin al rod enn tigit, mo kone, mo al kontan, mo dir, be, mo al sey rode inpe pou kone kot sa marabou la sorti, ki sa ete, kot sa inn vini, ki so lorizinn, et cetera, et cetera. Donk, ok, mwa, mo al sey fer enn ti lanket lor la. Mo va dir zot, au fur et à mesure, seki mo'nn trouve. Donk, vwala, mo les zot kontigne e mo va intervenir de temps en temps, koumsa, kwa, hein. Alor, mesaz. Mo ena enn ti zafer deza pou zot. Mo ena enn ti zafer pou zot, mo sey fer sa ti zafer la pou zot. Apre zot koze. Atann enn kou, hein. Mo get enn kou si mo kapav fer enn ti partaz lekran. Mo gete si nou kapav fer sa, be nou balans sa. Sa se premie tes, hein, pou gete si pa zafer la pe marse, zot bann lorganis, si pa ki zafer la pe marse. Si pa marse, savedir nou zafer marse nou. Ok. Ki zot dir? Ale. Sa mem zafer, sa. Mo krwar li marse. Pa tann twa for, pa tande. Mo kone ki Claude pe zwe. Ega kas to limon, koup to limon, kas to koko. Ouais, me Mimi, Mimi. Pa tande. Se pa grav. Mimi, ti al koup, ti al kas so koko, so limon lor lakrwaze. So, ena enn zoli mesaz, Marie-Rosine, si to kapav epingle li, de Florise. Demann Flo, mo pa trouve. Bonsoir Mimose Noël, bonsoir Roselyne des Îles Maurice, bonsoir Love, ti deza dir bonsoir. Florise kote? Bonsoir Adrien. Mo pa trouv Florise. Mo trouv Ali. Florise Carpen. Se tou sa, twa, Clo? Li zis odsi de Love, kot li mete lontan pa trouv Marabou lor live. Bon, mo pa trouve, mwa, mo bien lwin. Ah, enn long mesaz la, la? Wi. Wi, mo gagn li. Alor, dir mwa, ki li dir? Li dir lontan, atann, hein, ah, mo perdi li. Li dir lontan kan mo ti zanfan, mo papa ti fer. To kapav lir li, Clo, parski to pli fasil. Wi, lontan kan mo ti, be, zot remet li, zot met li an soz an plis, hein. Lontan kan mo ti zanfan, mo papa ti fer nou mizer, li ti kit lakaz, li ti al kot enn lot fam. Ay, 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 ay. Mo rapel sa bien, enn boug ti vinn kit enn nou, swadizan, vinn fer longanis, mo mama aste pli bon manze pou li fer de, trwa zour. Mo pa pe rapel sans ki koz tousel fer sa bann zes, be nou zanfan, nou ki konn sans, pou refer mo papa retourne. Ah wi, dakor, ena sertin dimoun pou fer so papa retourne. Pou refer mo papa retourne akoz nou ti extra mizer. La zame ti retourne, inn bez kas mo mama, inn manz bwar dan nou mizer la. Mwa zame mo krwar sa bann kouyonad la. Zis Bondie, alafwa, mo pe dir ou dan 1960, ala li la. Sa mem vre zafer. Ben, bon. Mo reponn sa dimoun la, mo reponn li, se vre ki mo ti dir lasemenn dernier ki se vre ki longanis, nou fini al kot li, li fini fer nou rakont tou zafer la. Apre, lerla, li pou fer ou asize, donn ou dite tou pou bwar, fer ou tou. Ankor, li pou avoy ou kot sa fournitir, kot so fourniser abitiel. Savedir laba so garson, so neve, so bofrer laba, hein. Li fer ou aste komision laba amene. Savedir, sa zafer la partaz an fami, sa, hein. Apre, lerla, noumem, nou met sa dan nou latet, noumem, nou konvink nou ki ena dimoun pe fer nou pa bon. Noumem, nou konvink nou ki si mo papa inn ale, savedir ki, anfin, mama la finn pans sa dan sa, parski dimoun la ti zenn li, hein, li, si li swiv, li gete, aster sa pe pas dan so latet, li pe rakonte lor sa lemision la. Noumem, nou konvink nou pou dir ki sa, mo papa bizin enn dimoun andeor lakaz, samem bizin fer li retourne. La gete pa kone ki'nn arive osi la. Parski apre sa, kapav vre mem osi. Me selman longanis la, letan li dir ar koumsa, amenn so limon, amenn so koko, amenn so bann zafer la, ek so mouton, tousala. Me lerla ou fini kone manti. Ou fini kone manti, Clo, hein? Eski Clo koze? Wi, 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 non, me pa de problem, mo pe fer enn ti bonzour avek bann oditer, parski mo bizin dir zot bonzour osi. Efektivman, mwa, mo trouve, mo dakor ar zot sur le fait ki, pou kisa marse? Mwa, mo poz enn kestion deza, hein, pou kisa marse sa zafer, anfin, marse, entre guillemets, hein, entre guillemets. Ouais. Ki li marse, fode li al trouv enn ti latet feb, e fode ki de, setadir enn ti latet feb, mo pa pe dir enn dimoun ki bet, hein, mo dir enn dimoun ki krwar ladan. Ki krwar ladan, on est d'accord. E de, be li fini fer so bann ti ransegnman deryer, li pou dir ou, rakont mwa ou lavi. Si mwa mo dir twa, si mwa mo dir twa enn zafer kouma inpe zenerik ki li pou bon pou twa isi. Mo pe dir twa, ou kone madam, mo kone ou'nn pas dan boukou mizer ou. Mwa, mo dir twa, mo fer enn longanis ar twa la, hein. Marie-Rosine, mo dir li, mo kone madam, ou'nn pas boukou mizer dan ou lavi. Ou'nn pas boukou mizer. Ena zour ki ou'nn pase, ki ou'nn bizin trime pou gagn manze, pou zwenn de bout. Mo kone ena zour ki ou pa kone ki ou pou manze gramatin tanto. Mo kone sa, bout dipin la osi ou pena. Donk, apre, mo dir, me ou bizin touzour ena krwar. Krwar dan ou lafwa, krwar dan ou bann zafer, parski ena enn landime, e ki mo kone ki ou'nn sorti ladan depi sa, tou sa letan ki ou'nn pas mizer la, ou'nn sorti ladan, e ki dime bann zour la pou pli zoli pou ou. Dir mwa, dan sa fraz mo'nn dir twa la, Esther, mo'nn dir li pou Marie-Rosine, mo remet li lor Coralie enn kou. Eski zot kapav dir mwa ki dan seki mo'nn dir zot la, ena kiksoz ki zot pa pou aksepte dedan? Pa fasil, non? Non, parski On est d'accord, on est d'accord. Me li, ouais, me li fasil azordi, li fasil azordi avek la nouvel zenerasion, pou ki bann longanis, kouma zot dir, entre guillemets, zot gagn enn gran pouvwar avek bann dimoun partou, ke se swa an Afrik, ke se swa Moris. Kifer? Parski nou met tou nou bann zafer personel lor internet. Lerla, zot fini kone ki pou arive. Non, non. E mo dakor avek twa, Coralie, lor nivo internet, ok. Me imazinn lepok lontan. Pa ti ena internet. On est d'accord. Pa ti ena internet, sa. Internet la, se kwa? Laboutik Tabazi. Tabazi akote, laboutik kote la, kot Pie Lafous, dan Pointe-aux-Sables. Mo konn sa. Epi, li parey, sa. Li parey. Eta, eski mo pou etone? Zot rakont dan bazar. Atann, ki to inn kwestione la? Ayo, zordi mem mo'nn ramas trwa kok nwar lor lakrwaze, be Lafayat tanto, parski ou pou gagn roti poul nwar. Bien bon, parski mo sak, mo pa kone kote. Bonsoir, Silva, ki rezwenn nou. E ena boukou mesaz, hein, nou bizin longanis dan Moris. Zot trouv sa? Ena dir pa pou dakor ek nou la. Sana. Atann mo met li, gete. Non, atann, les mo met pou mwa, gete. Bonzour, Thérèse Cavert. Mwa, mo krwar mo'nn gagn drwa. Mo gagn drwa pa dakor ek zot. Pa fer nanye, rakonte ki pa dakor, nou sef. Exactement. Kisannla inn met sa? Ah, sef pa dakor avek nou. Me, ah, ok. Me, sef, si ou pa dakor, nou kapav fer enn travay pou ou, parski ou kone, ou ena ou madam, ou bann zanfan, nou kapav fer enn travay, kouma dir, pou fer ou ale, hein. Tiens, Flory met so souvenir, hein? Bien kordial, zanti, sa inn mark dan mo memwar. Se vre, ena boukou kiksoz ki res dan nou memwar. E wi, nou kontign ankor lor nou zafer longanis, Ti Albert. Apre sa, mo pou vinn lor zafer fer levenn. Coralie inn montre nou kouma ti atas ne, ti met anba ros, koumsa li gagn so bate. Me se vre ki longanis la, kan li, kouma dir Claude, li dir ou vini, li fini get anba pie longann lontan, lontan pa ti ena internet, Coralie. Anba pie longann, lor kanal pe lave anba larivier, dan lakaz ti ena trou, dan bann vie, vie trou tol. Louk dan trou, louk dan trou, trouve tou, pa bizin trouve tou. Me, bon, bonsoir Gilbert. Me lerla twa, to'nn fini san konpran, to'nn fini krwar sa dimoun la. Mwa, mo'nn trouv longanis. Longanis pran sa poul la, met sa anba so ledan koumsa, li koup poul la. Sirtou, li dir, amenn li poul li koutouni la. Parski sinon sa, li pa pou bizin aras sa plim la, li pran sa, li koutouni la, li met so ledan ladan, li fer rak koumsa, li zet latet la laba, li zet poul la par isi, li zet poul la par isi. Ena dimoun li ramase par kwi kari la, dan fami mem. Se resi ramase, parski defwa poul la, so lake, li koutouni. Poul pe galope. To pe galop deryer poul, avek so likou pe balanse koumsa. Lerla, ler trouv li pe galope koumsa. Lerla, to trouv longanis la dir, ou trouve travay la pe fer, parski li pe galope. Exactement. Li dir, get sa travay la kouma pe fer. Ou trouve kouma sa ti mari for sa travay la. Parski mo'nn koup so latet. Ou koup latet enn dimoun, eski li kapav marse koumsa? Be li kontign marse. Abe, li koup so latet, li kontign marse. Mo madam ti ena trwa kilot rouz, rod partou dan lakaz, ou kone kot kilot ti ete, dan Sin Martin, lor enn tom dan Sin Martin. Mo pou rakont zot enn zafer lor sa zafer linz antere la, Coralie, lasemenn dernier, nou pa'nn gagn letan. Non, non, mo ti rakonte ki mwa, bann la ti met mo kilot deryer le Grande Croix. Mo rapel ankor, wi, e to ti rakont sa, me mo pa'nn gagn letan rakont seki nou, nou'nn viv, mwa ek mo mama. Wi. E par kont, malsans, lapersonn ki'nn amenn mo mama pou al deter so linz, sa zenn ti madam la inn fek mor pena lontan, so nam, mo espere, divan Bondie. Alor, nou ena enn invite pe rantre, pa kone kisannla sa. Pa pran Klo, mo krwar to mem, ha. Alor, dikou, ti ena enn dimoun, li vinn res dan landrwa kot nou, ok? Dimoun la vinn res dan landrwa kot nou, e nou'nn al trouve li pe fer longanis, me manti, manti longanis. Pe pran kas dimoun lake, mo dir zot lake, vini, Montagne Longue sa. Lake, dir, enn deryer lot, fer lake pou rantre, bizin pran randevou. Pa gagn letan, li mem pli bon longanis rant dan Montagne Longue. Letan mo krwar mo mama inn al fer kone ki manti longanis, pas manti fos sa. Li'nn avoy zanfan vinn ses linz mo mama. Mo mama selman, hein, lemal exis, me mwa mo pa pou tir lemal ar lemal, mwa mo pou tir lemal ar lebien, ar dibien. Mo mama malad, gagn kalite bouton partou sa. Ziska zordi mo mama ankor pran medikaman. Mo mama vinn fol. Malad. Ki pou fer? Pa pe kone. Mo mama gagn dout, dir, apel sa tifi ki'nn mor la, so nam divan Bondie, dir li, to pa kone? To pa'nn trouve enn zafer inn deroule? Li dir, non, non, mo pou gagn bate. Inn pey zanfan, inn dir zanfan, pa dir. Landерnie, zanfan la ti telman kontan mo mama. Zanfan la dir mo mama koumsa, matant, zot tou apel li matant, mo mama dan Montagne Longue. Matant, mo pou dir ou, pa dir sa mo'nn dir, mo pou gagn bate. Lerla nou amenn sa zanfan la, nou anbet zanfan dimoun. Nou amenn sa zanfan dimoun la dan lakour, anbet li, donn li manze. Letan zanfan dimoun la, la, letan li fini bien manze, li ale. Li pa le dir, kom bizin dir, tant sans de trwa fwa sa. Landерnie tou, mo mama pe malad pou mor mem sa. Nou ti al get misie lougarou, sanse, Bon Accueil, pa kot Ratis, pa kot sa, sa. Mo mama pa ti andormi. Lerla li dir, matant, mo pou amenn ou kot sa, sa inn anter linz, mo mem ti al antere. Me selman pa tir li lizour, tir li aswar. Lerla, lot longanis la ki'nn dir li, amenn enn larozwar dilo, vini ek so limon, so koko pou al tire. Me vreman, nou ti al deter linz mo mama dan enn lakrwaze dan Montagne Longue. Sa nou arive kot nou dan nou fami. Vreman, hein? Wi. Klo? Wi, non, non, me mo dakor, me ena bann zafer koumsa. Non, ena bann zafer koumsa, ena, me bann dimoun pe, kouma sa inn monte. Alor, kouma sa inn monte, monte koumsa dan Moris. Kifer dan Moris, sa inn pran otan d'inportans? Kifer dan Moris, enn pake dimoun, anfin, enn pake, mo pa konn kantite dimoun, hein? Inpe feb, inpe feb, tann twa, me inpe feb, kontigne. Me mwa, mo, je sais pas, mwa, mo Pa grav, kontigne. Mo tann mwa, non, tann, me tann, pi kone ki mo pou dir. La, c'est bon. Non, la, c'est bon, parski to ti apel avek to mikro. Ah, mais c'est peut-être mon micro qui est trop loin. Mais, ouais. Ouais. Non, là, c'est bon, on t'entend bien. Donc, kifer ena dimoun. Wi, la, mo'nn met li pli pros. Zot trouve mikro la, kouma li ete? Ankor enn mari mikro, hein, get sa. Donk, mo met mo mikro. Wi, mo dir, kifer dan Moris, dimoun kontan sa, sa kantite la? Kifer dan Moris, dimoun al sa kantite la? Ebe, pou mwa, mo ena mo repons, apre zot dir mwa seki zot pran, enn ti mikro. Sa na pe dir enn ti mikro. Taler mo montre zot mikro kouma ete. Get mikro kouma ete, ki ou pe krwar ou? Bann mikro profesionel, sa. Ouais, donk, aster mo met li koumsa. Be kifer, la, tann mwa la. One, two. Ok? Mo kav sant enn zoli ti sante tou apre. Non, mo ve dir, kifer bann dimoun, zisteman, zot krwar sa? Kifer bann dimoun, zot, dan Moris, sa inn pran sa lanpler ki zot trouve la? Eski zot ena zot repons ladan? Mwa, mo ti a voudre mem bann oditer dir nou, kifer zot panse, a Moris, sa kantite la, sa inn pran sa lanpler ki sa ena la. E bizin ena, e zot ena zot repons. Mwa, mo ena mo repons, me vwala. Mwa, mo dir zot, seki mwa mo panse, seki zisteman, seki dimoun enn, se par rapor bann orizinn. Premierman, se par rapor bann orizinn, parski anfet, tou sa bann zafer la, nou ena tou sa bann melanz la, Afrik, Erop, Frans e Ind. Donk, si nou pran Lind, Lafrik, e mo met zis Lafrans, Lafrans, Lind e Lafrik. Eben, deza, zot kone ki ti ena enn pake, pake de, bann zistwar inpe sorselri, entre guillemets, de France, parski Lafrans ena so listwar boukou, boukou pli long ki nou zistwar Moris. Eben, ti ena boukou sa, to kone, ti bril zot, ti bril zot sur les bûchers, ti bril bann sorsier avan. Donk, sa inn pran lesans vreman tre, tre lwin. Letan mo'nn al, mwa, mo ti kone, mo'nn al rode, e anmemtan, mo'nn trouve ki ena enn pake dimoun fer bann zafer ki tre, tre, tre pros de seki ti pe fer an Frans. Dan Moris, mo pe dir, hein. Setadir, zot pe fer bann zafer, bann manier ki zot pe fer zot travay, kouma mo dir. Bann manier zot pe fer zot travay, zot fer zot travay tre pros de seki bann dimoun ti pe fer an Frans, an partikilie an Bretagne. Donk, ti ena boukou. Apre, ti ena bann lezot landrwa, biensir, me ti ena boukou an Bretagne, parski zisteman, bann kolon la ti vinn de sa bann orizinn la. Donk, sa se premie soz. Apre, ena Lind. Lind inn vini avek tou so bann diferan dimoun ki'nn vini, bann diferan kategori ki'nn vini, sa inn melanze. Apre, ena Lafrik. Apre, ena Lafrik, Madagaskar. Ok, par exanp, mwa, mo konn enn ti zistwar ki mo granper ti rakont mwa. Mo rakont zis 30 segonn zot pou tann sa zistwar la. Li dir, mo dir li, be kifer bizin met, par exanp, kifer bizin met, atann, hein, si mo rapel bien, enn sigaret, enn boutey rom, anfin, enn ver rom, avek sardinn dan lakour, pou vey lakour. Kifer zot, souvan zot met, zot dir sa? Kifer zot touzour ena sa trwa zafer la? Eben, sa lorizinn la, mo'nn sirpri kan mo'nn tann sa. Li dir nou koumsa ki lepok bann kolonizater, letan zot ti pe anvayir pei, tousa, pe vini, pou al rod, letan pe al rod trezor. To kone, ena boukou trezor Moris, hein? Ena boukou trezor kase. Letan zot gagn trezor, bann flibustier la, bann dimoun lor bato, tousa, zot vini, zot vinn met sa. Mama. Mersi, MD Singer. Zot vini e zot pran enn dimoun, souvan zisteman, se souvan enn Malgas, met li vey sa trezor la. Letan met li vey sa trezor la, apre, letan zot fini anter zot trezor, fer li anter trezor tou, bann esklav, de tout fason. Apre, zot touy li, met enn kout, swa enn kout bal, swa enn koup so likou, touy li an plas mem, met enn boutey rom, met so sardinn, met so zafer, dir li, be twa, to res la, to veye, to vey sa trezor la. E donk, sa ki mo'nn kone kom zistwar, mo pa kone. Ah, be, si to trouve, get sa. Si to granper, bann gran dimoun inn rakont nou sa. E mwa, sa inn res dan mo latet depi sa lepok la. Mo pe imazinn zot, bann gran, gran dimoun ki ti ne, mo granper ti ne 1895. Donk, mo pe koz zot bann zafer bien lwin, hein. Donk, vwala. Sa tradision la, li vinn depi bien lontan, avan lepok bann pirat, parski ofet bann Viking ti fer sa, ti fer enn zanfan anter zot trezor, apre lerla zot ti touy sa zanfan la pou met li gard zot trezor. Se a lepok de Viking sa, hein, bien avan sa, ofet. Ti ena tradision la. Par kont, Marie-Christiane inn met enn mesaz. Li dir koumsa, enn dimoun ti fer longanis pou mo frer. Mo frer finn al get enn longanis, madam la dir li, li ena enn dimoun ki fer get mwa, ki'nn fer enn travay. E ler li'nn al gete, li'nn trouv so nom, so frer inn gagn sok. Ok. Claude terminn so konversasion ou... Wi. Non, me sa, se te sa zistwar sa bann Viking la. Me mwa, mo ti pe anvi dir zot kifer a zot lavi, dan Moris, to konpran? Kifer dan Moris, sa kantite la, dimoun ale, ale. Eski, mo krwar zot profit lor mizer dimoun. Lamizer, ledikasion. Wi, epi se pa tre konplike. Dan Pointe-aux-Sables, mo kone kot la Grande Rivière la, bann dimoun ti pe lav linz kot Grande Rivière. Lontan, hein, ti pe, hein. Abe, si ou pe gagn enn lager pe leve, ou pe lapes, me ou tann tou lager ki pe leve, mo kone kisannla ki'nn pase kot madam intel, misie intel, e deza, premie zafer. Deziem zafer, dan Pointe-aux-Sables lontan, ti ena boukou lakaz tol. Abe, si to pe gagn lager ek to mari, mwa mo deor mo pe zwe. Mo pa pou tande ki pe arive, hein? Be, to pe, to bor larak, to par larak, to'nn bwar tou larak, pena kas pou komision dime, kouma pou fer? Letan to al get longanis, longanis dir, "Ah, ou ena problem, madam. Ou ena problem, dan lakaz ena problem." Bi, bi. Mari kontan bwar sou. Samem, inn bwar, inn al fini kas, ah be, li fini, be, lerla, be, li fasil sa. Li fasil, vreman fasil. Apre, kan dir ou bizin al rod, amenn ou poul, amenn ou si, amenn ou sa, e li dir ki mark poul tou, hein. Atansion, pa ninport ki kalite poul, hein. Donk, poul bien, bien dodu, epi pou koupe la, ok? Pou swagne avek soz, avek grin. E bann zafer la ti ser. Bann zafer la ti ser. Ayo, mo'nn gagn bon pase, mwa, Klo. Semenn pase, mo'nn kas zafer lor paz radio, semenn pase, mo'nn get pou de trwa dimoun. Apre, mo'nn bizin aret live pou mwa al fer kas enn travay. Mo'nn gagn bon zafer la, mwa. Ayo. Bon, mo pou repran enn mesaz ki Love ti mete taler la, mo'nn not li pou mo pa bliye, parski ena boukou mesaz pe rantre. Mersi tou bann ki rezwenn nou. Mersi zot tou. Me mo pou dir vremem, Love met enn mesaz taler la, li dir koumsa, longanis, Love, to kapav remet sa ankor enn ti kou, Love, silteple, parski mo bizin remonte. Enn pou maryaz. Se vre ki mo pou rakont seki pou mwa, apre zot pou trouve ki Love inn mete. E lontan, kan to ti al donn to rob maryaz koud, ti bizin gete ki modis kot to pou al donn sa linz la koud. Parski ena modis ki frekant longanis, ena modis ki ninport ki dimoun kapav rant dan zot lakaz. Me ki bann dimoun to krwar ti fer, Klo, mo pa kone si to okouran sa, dan sa rob lamarye la, ti met zipon kanze. Dan sa roule zipon la, zot koud lezo dimoun mor ladan. Wi. Koud lezo dimoun mor dan sa zipon la. Kas maryaz. Pou ki? Non, pou ki sa dimoun la, defwa dimoun la tom sek dan maryaz, kouma mo ti rakont zot semenn pase. Dimoun la pa'nn manze, nouvo marye pa'nn manze, li'nn tom sek, longanis fer krwar ki, swadizan, zafer la pa bon, bizin revinn dan lasal apre fer. Pa kapav dir ki mazizi ti fer, me dimoun la ti tonbe. Me mo kone mwa, ena modis, ena de zafer mo pou dir zot, apre mo pou les zot koze, ena modis, letan modis la inn tal la, si zot kone kot mwa komie linz partou la mo pe koud la, zot kone mo pe koud. Ena enn zip la, ena enn zip laba, ena enn zip laba, ena enn la, ena partou, ena la, mo kapav trap latwal pou montre zot la. Ena latwal par isi, par laba. Kan ou prepar ou louvraz pou koud, ou pa kapav ramas li, ou bizin les li kot ou'nn fini li la, pou kan ou revini, ou repran li koumsa. Me letan modis la al laboutik, li vini. Laport ti ouver lontan, pa ti ena laport lantouraz kot dimoun lontan. Non. Laport ti ouver. Diol, letan pe danse, letan pe lav linz nouvel marye, pe tir zipon, pe lave, tou lezo dimoun mor. Lezo poul tou. Tou dan zipon, sa kalite longanis, sa, tousala ti fer lontan, Klo. Mo pou lir mesaz Marie-Christiane, sa mo'nn pran sonn li. Me sinon sa, li met de mesaz. Mo pa kone si zot inn lir sa lot mesaz la. Non, me sa la, se sa ki mo ti pe dir, ki Marie-Christine inn dir ki bann la ti met non so frer, li'nn gagn sok apre. Me lor so papa. Wi, me lor so papa la, li interesan. Wi, be se sa mo'nn trouve, me mo ti krwar, be twa to'nn lir sa premie la, ena sa deziem la, se sa, se selila. Ok. Mo terminn zis sa bout la, apre nou lir Marie-Christiane so. Me sinon sa, ena enn lot zafer ankor ki bann dimoun fer. Apre zot dir, oh, longanis, tou dimoun longanis, mwa osi mo longanis, twa osi to longanis, li osi li longanis, lot la osi longanis. Remarke kan ena enn lamor, lontan dan Moris, ena enn lamor, me selman, dan lame, remarke dimoun la pou vinn dres sa ti dantel ki toutotour serkey la. Me get bien lame dimoun la, li koumsa. Me pa ankor, si zot trouv enn dimoun ki pa so fami ki'nn mor, dimoun la pe vinn dres dan serkey, mwa, zour ki enn lamor pas dan mo lame, mo avan ki ferm sa serkey la, anseveli, ferm sa serkey la, mo pou get dan sa bann dantel la, la inn mark ti non dimoun la. Inn mark non dimoun la, savedir mwa, mo pa bien kor ar li, mo profite, ena enn lamor dan site, ena enn lamor dan landrwa, mo pou profite, mo pou al met sa non kor ar li la, la. Savedir sa dimoun ki'nn mor la pou vinn sers kor ar li, li. Wi, wi. La pran non kor ar li, mete, met sarbon tou. Marke kor ar li, kor ar li, kor ar li, set kou. Apre, penn sa ek sarbon, bizin ek lasir tou, ek siraz, siraz. Penn sa, ferme, met lakord, atase, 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 lakord nwar. Lerla pran sa, ferme dan lame koumsa, lerla sanse pe met, remarke zot pou trouve bann dimoun met linz ek bann dimoun mor la, parski mo krwar pou pa zete, pa kone ki fer met sa, parski mo kamarad ti mor, Letan so mama mor, pou al anter li, letan deter, kas tom la, ouver tom la pou met so mama, so rob ankor rob ladan. Ziska gard sa rob la pou donn dimoun, dimoun mete. Lerla bann dimoun la ki fer, pran ti non Korali, inn bien atase, inn met dan so siraz, so lasier, so sarbon, nek glis sa dan sa serkey la. Defwa, pe dres ti lorye, pe dres ti lorye anba latet dimoun mor la, inn fini glis ou non anba latet dimoun mor. Sa kalite kiksoz la ti ena dan Moris lontan. Me eski sa inn marse, sa mo pa kone. Non, me pa zis sa ti ena, hein. Ena dimoun, kouma dir, pran lalang bef, mo pa kone si pa to konn sa, Marie-Roseline, pran lalang bef. Hein? Lalang koson tou. Wi, pran lalang bef, met koulou lor la, avek zirof, pou ki, kouma dir, kouma lalang la, savedir si enn dimoun inn fer twa mesanste, inn koz to koze, to pran sa, to fer to bann seremoni, ek to kanf, ek tou to bann zafer. Kouma dir, lalang la pe pouri, to labous osi bizin pouri parey. Ena soz, ena boukou bann zafer fer sa. Me lontan, bannla ti dir koumsa, kan ena enn fam ki ena enn sat. Ok? Li enn sorsier. Alepok, hein, bien avan ki nou, nou ne, bien avan ki nou gran dimoun ne, nou apel zot enn familie, ofet. Bann dimoun ki ti fer sorselri lontan, ti bizin enn sat kot zot. Ok? Mo pena zis sat, hein, mo ena lisien osi, hein. Zot kone ki sat, sat se zisteman enn reprezantasion de bann divinite dan letan Wi, ofet, donk, wi, alepok ezipsien, enn sat, sete enn pasaz, ofet, sete li ki ti la, ant le pasaz des morts et des vivants. Savedir, ti enn ankl, ofet. Me vwala, me mo sat, defwa, Marie-Rosine konn kriye ar mwa, dir mwa, "E tir to sat, met lot kote laba la." Non, non, me twa, to sat la mem, li deza bizar. Si to al Moris avek enn sat koumsa, bannla met twa dan prizon, mo krwar. Sa, se sir, sa. E, mo krwar li pa resorti, li. Li pa resorti. Enn sat ki pe koze, enn sat ki pe dir bonzour. Kan mo invit Coralie pou vinn lor radio taler la, mo al demann li si li pa li lib. So sa dir, wi, me pa manti, bann dimoun pou krwar nou pe koz manti, sat la koze. Atann, atann. Si ou fer enn sat koze devan enn dimoun, dimoun la pa pou krwar ou pe fer longanis? Atann, atann. Bannla, atann. Non, bannla pe koz ar twa. Met, ok. Vwala. Bannla pe koz ar twa, pe poz twa enn kestion. Eski to enn Morisienn, twa? Hein? Ok. Dir mwa, eski to kontan mama? Ok. Eski... Sa ti enn modi, ou. E li ena mesaz Marie-Christiane, nou ena boukou mesaz pou lir apre. Non, non, nou rapel, nou relir sa, li inportan la, nou revinn serye. Mo rapel lamor mo papa, Dieu a son âme, longanis vinn dan simitier, mo vey li, mo pa kit li ziska nou finn kouver tom la. Apre nou finn zet lagrin kotomili, si mo pa tronpe, sa pouse, pou ki li pa vinn pran so lam, mo papa. Non, be, linn dir lagrin kotomili, be, ou kone, kapav enn evolision, sa. Li pa vinn pran so lam, mo papa, pou fer so travay, pou vinn fer nou mesanste, sa kotomili, fer enn baraz. Kotomili, hein, be wi. Normalman, lagrin moutard ki mete. Wi, me bon, kan pa gagn kotomili, kan pa gagn moutard, nou met kotomili. E, zot pe krwar ki, kouma dir, isi, zis Moris ki ena sa bann zistwar la? Isi osi, hein? Me non, me se seki mo'nn dir o debi, se seki mo'nn dir o debi. Anfet, sa pa vinn de Moris. Moris, li resan. Moris enn lil resan. Zot bizin konpran ki Moris ena 300, 400 an d'existence, de vie civilisée, enfin, civilisée, donc sociale, et cetera. Tandis que, mem si nou dekouver an lan 1000 par Arab, Arab pa'nn les nanye, apre nou kone tou seki pase. Me Lafrans, on peut dire la France, mais la France, l'Afrique, l'Inde, me tou sa, sa bann de plusieurs millénaires. Me donk, sa bann zistwar la, li pa, donk, li vinn de la, parski nou, nou kolonize, nou. Donk, forse, hein, ki nou anprint sa de soz. Sa pa'nn tom di siel, hein. Nou fer kouma bann gran dimoun, nou gran nani ti fer. Ay, kas, tir lizie. Ouais, ouais, ouais. Bonzour Paulin Mardet de Londres, enfin de UK, ki pe ekout nou, so 5 minit break linn gagne. Bonzour, mersi. Alor, pa donn Coralie mikro, li met dan so labous kouma zanfan. Mo mikro pa parey kouma pou tou dimoun. Mo mikro li ron koumsa. Vwala. Se pou sa ki mo pa met li divan. Ok? Vwala. Kouma li ron? Pa bizin met li dan mo labous. Ah. Mo rakont zot enn lot zafer ankor pou mo matant. Semenn pase, li dir mwa, li telefonn mwa, li dir mwa, to'nn rakonte, me mo panse li pe get nou la, matant, si ou pe gete, ou kapav met ou mesaz, me mo dir li kanmem. Alor, mo ti dir zot koumsa, dan nou bann fami, dan tou fami ti ena sa, hein, bann manti, manti longanis. Me ti ena seki vre, seki manti, seki manti, manti, pa kone kouma dir sa, me ti fer longanis. Alor, lerla, mo matant dir ou so mama, mo matant inn bwar, inn sou. Li bwar, li sou, letan li trouv so mama vini zet so lekor. Mama la longanis li, letan mama la vini trouv so piti, li si li sou mama la, li trouv so piti zet lekor. Ki li fer? Li dir, amenn kanf, amenn lasiet, kouma apel sa lasiet an aluminium la, la, an tali. Bann tali. Li dir, amene pou kas travay lor mo matant, bizin parfime, bizin met kanf, tousala, alim kanf. Ki to krwar li fer? Bann fam li si linn sou, li pran lasiet plastik, li alim kanf ladan. Tou fonn? Letan kanf, lasiet pa pran dife. Letan kanf pe koule, plastik pa pe koule. Letan plastik koule, bolfam dir, ala, ala, diab la pe ale. Diab la pe ale, mo matant rakont mwa sa lindi pase, eski nou, nou riye la sa. Lemision fini, nou ankor pe riye mem nou. Wi. Alor. Ouais, ben, c'est tout ça. Non, se vre ki, kouma dir, nou gagn boukou bann ti zistwar lor lasemenn dernier. Se pou sa ki nou repran sa size la, parski bann dimoun inn dir nou pa'nn lir sa bann zafer la. E se vre ki ena boukou kiksoz ki'nn pase, me kouma mo pe dir zot, mwa, lexperyans ki mo'nn gagne, inn gagn pa lontan, 1 an de sa, ki mo'nn trouve pandan enn lanterman, isi aletranze, ki bannla inn pran bann ti zafer, pran lalians, bann ti mo, enn ti soz, inn met dan serkey sa misie la. Me mem si mwa mo pa krwar li, me to pa bizin fer li, to konpran? Me mem ziska zordi, hein, nou 2022. Non. Nou, ouais, 2023? 22, 22, 22. 22. Ouais. E dan lot zafer, 2022, mem ziska prezan, bannla fer sa. Ladernie fwa, mo ti, zot kone, souvan, ase souvan, mo fer bann deplasman pou bann defile, tousa. Mo rapel, enn fwa, mo ti al an Côte d'Ivoire, parski mo ti al fer Miss Côte d'Ivoire antan ki coach. E to pa le krwar, ziska laba pandan Miss Côte d'Ivoire, bannla pe met bann ti labouzi pou tel tifi pa gagne, sa, mo tifi bizin gagne. Mo ti telman mor de rir. Mo ti dir, ki, zot ankor 2022, zot pe fer sa bann zafer la? E fran fran tou, ziska dan lemond de la mod an Afrik, sa osi ena. Pou ki, kouma dir, enn stilis, mo'nn trouve sa osi, hein, mo'nn temwin de sa. Malerezman, mo'nn perdi boukou bann foto ki mo ti ena avan lor mo ansien Facebook. Mo ti met foto la, e ti labouzi avek enn, anplis labouzi la inn fer form dimoun la, kouma dir, pou, kouma dir, pe pik soz, kouma apel sa, zegwi dan, Zegwi, wi. Hein? Wi, wi, pik zegwi, wi, tout à fait. Wi, mo dir, ena inpe beze la. Lerla, soz, bannla, hein? Maya engage. Dezole, me fransman, ziska aster la, bannla ankor koumsa, e an Afrik la, sa, me an prinsip, zot kone, le vodou an elmem, se enn relizion ki sorti an Afrik, ki bannla inn servi li a move zestion. Atann, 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 atann. Mo pou get enn kou la, madam la, hein, parski ou pe tro koze la. Ale, koze, koze, koze. Dir mwa kot mo ti ale yer swar. Yer swar, minwi, ou'nn al promne ou lisien. Ok. Avan sa. Minwi, ou'nn al promne ou lisien. Pa fer sa. Eski nou rant parle? Minwi. Eski nou rant parle de kan nou rantre? Malerezman, mo'nn bliye. Non, mo ti met mo kilot alanver. Non, so sizo dan so pos. So sizo ti dan so pos. Ouais. Par kont, madam, mo trouv ou inn etidie sa zafer ki ou fek dir la, la, hein? Wi, wi. Mo trouv ou inn etidie sa, ou konn boukou ladan ou, hein? Oh, madam, ou pe les kas perdi ou, hein? Mo ti fer enn tez lor la. Madam, kan mo pe dir ou, mo pe get ou, les mwa gete si ou koz ansam, mo pa pou kone la, mo lespri la pa pe vini la. Ale, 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 ale. Oh la la, madam, ou pe les kas ale ou. Tou sa kone ou kone la, ou pe les kas ale, get kas dan ou lame. Kas la dan ou lame, li dan ou bout ledwa la. Atrape. Mo dir ou, si ou fer sa ou metie, si ou fer sa ou metie, ou kapav mem pey Klo, pey mwa tou. Madam, ou misie dan lakaz la, li ena enn semiz blan lor li. Tou sa la, la, hein? E selman ou misie, li ena enn vwayaz pou li fer la, long vwayaz. Nou trouve la. E mwa, mo pe trouv pou mo sef tou. Pa kone kouma nou krwaz ansam pou mo sef la. Sef, taler mo get pou ou. Madam, mo pe dir ou, ou bizin fer nou kone ou'nn fer enn letid, ou konn servi sa bann ti poupet pik zegwi la, ou kifer ou pa dir dimoun? Kifer ou koz manti? Dir nou. Donk, kone, mo pa pou met ou pese deor la, mo plito al dire enn lot zour mo koz sa o serye, me selman bann dimoun ki anvi mo get pou zot, zot bizin peye, hein. Parski pa kapav net get dan vid. Ena enn lot zafer osi mo konn fer, levenn. Atann, ou pe koz zafer pri, ou kapav dir mwa komie ou pran, me mo sipoze ki ou nepli pran an roupi, ou pran an ero aster la. An ero, an liv, an CFA. Ale. Komie mo kou, mo pri? Hein. Pou bann ti dimoun kouma mwa ou, kouma bann Klo sa la, mo pou pran zis 50 ero, zis pou fer lofrann sa. Ok. Sinon sa, 1000 ero. Mo pa get pou bann ti dimoun, mwa. Mo get zis pou bann gran dimoun. Bon. Sa, mo la bouze pou mo gagn sa kas la, la. Eh, zot kone ki zot, enn zafer zot tom bien, zot tom bien la, Marie-Rosine. Enn zafer zot tom bien la. Sa 50 ero la. Sa enn pri de baz, sa, zot kone sa? Enn paket dimoun, la, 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 la. To kone ki pe arive la? Enn paket dimoun dir, madam la bien kone sa, parski 50 ero mem peye. Me mo pe dir sa, Klo, mo'nn gagn enn koudfil, dimoun la dir mwa, madam, ou konn gete, ou pe koz manti, ou pe fer sanse ou pa konn gete. Letan get mo figir, trouve mo konn gete. Me par kont, mo konn fer levenn. Sa osi ti fer lontan. Lontan, dir ou koumsa, bon, Bondie pa pini zot. Bondie donn ou enn eprev, apre Bondie dir ou pardone, al dimann pardon, pa vinn dir mwa Bondie pini li, Bondie donn mwa mo manze, Bondie, me pini lot la pa donn li, hein, Bondie donn mwa mo manze. Sa, koumsa ena, hein? Me lontan dir ou koumsa, bann gran dimoun lontan dir ou, kan dimoun pe fer ou pa bon, fer levenn si ou ena rezon. Si ou ena tor, pa fer levenn. Si ou ena garson, pa priye Sint Rita. Si ou dire ou kone ou ena tor, ou al fer levenn, ou mem pou gagne. Gran dimoun lontan ti koz koumsa, hein? Gran dimoun lontan ti koz koumsa. Aster ena dimoun ki priy Sint Expedi. Bann Renyone, bonzour Domana, mo fek trouv Domana la toutaler. Partou kot ou ale La Réunion, ou trouv bann ti lagrot Sint Expedi partou. Mwa, mo ti trouv sa premie fwa mo al La Réunion, mo ti gagn per, hein? Mo ti gagn vreman per, mo dir, non, be ena Sint Expedi, parski dan Moris, kan zot priy Sint Expedi, se priy Sint Expedi pou al fer dimal lot dimoun la. Parski listwar Sint Expedi, dimoun ki pa kone, al lir Sint Expedi so zistwar, zot pou kone kifer bizin priye li. Mwa, mo'nn lir, hein. Alor, ena dimoun, sa dan Moris, seki zot ti fer lontan avek Sint Expedi, zot ti pran, ekrir non dimoun la, parey touzour non Coralie anba lao, anba lao, pik sa deryer sa Sint Expedi la, sa Sint Expedi la bizin aranz li avan ki ou al priye li. Ou bizin aranze, mo konn aranz Sint Expedi, mwa, hein? Mo pa pou dir lor live la, kouma aranz Sint Expedi, bizin aranz li, apre lerla, ena so zour, so kantite zour, so kantite ler-d-tan, pou bizin al met li dan enn landrwa, apre bizin al sers li, me pa met dan lakaz. Sint Expedi dir ou koumsa, pa met dan lakaz. Mo pou poz enn kestion par rapor a Sint Expedi, parski ofet, mwa, mo'nn tann dir, hein, ki bannla fer sa dan lafore. Eski li vre? Bizin fer dan lafore, seki dimoun ti dir lontan, gran dimoun ti dir, bizin fer dan lafore. Ena enn dimoun inn pwint so enn mesaz la, se Klo, mwa. Wi, mwa, parski mo konn sa, enn kamarad a mwa sa, e mo konn li, mo konn so mama, tousa, et cetera. Li pe dir mwa, mo terminn sa, apre to lir li enn kou, parski mo linet inn fini vinn linet soley. Alor, Sint Expedi la dir ou koumsa, pa met dan lakour. Seki to pe dir la, Coralie. Ena dimoun ti al priye li dan bwa. Nou, nou zanfan, nou pe zwe. Letan nou tou enn sel kou pe dir nou pran, nou amenn dan lakour, mo mama dir, "Al retourn sa! Al retourn sa zafer la." Me pou dir ki dimoun ti pe, Sint Expédit bizin aranze seki ti dir lontan. Mo'nn get bann gran dimoun, hein, zanfan pe zwe, nou'nn trouve. Letan inn fini amene. Me ena, enn fwa mo mama rakonte, enn dimoun ti priye Sint Expédit, letan li priye Sint Expédit, li ti ena tor. Mo pa kone, mo pe dir seki mo'nn tande. Hein, parski mwa, mo kone enn sin ou bizin priye li pou reisi, non pa pou al fer ou kamarad ditor. Lontan ti koumsa. Letan dimoun la pe priye Sint Expédit, Sint Expédit bizin priye 9 zour. Me mwa, mo'nn lir Sint Expédit, to kapav priye li nef fwa dan lamem zourne, li parey mem. E apre, al gete lor internet ki savedir Sint Expédit, mo pa pou vinn fer sa bann travay la gratis lor radio. E lerla ki pou fer? Ki pou fer? Letan dimoun la pe priye, ki'nn arive, li pe priye, li mem ti fer dimoun la ditor, seki gran dimoun rakonte touzour, li'nn fer dimoun la ditor, letan fer linvanter, li'nn met delo bwi lor dife. Li pe dir Sint Expédit, bril li, bouyant li, so piti mem pran dife, enn piti al zwe kot reso, ti ena enn reso delo ti pe sofe lor reso, piti inn tous sa, li pas ar sa, sa brile, bril lonbri piti tou. Me eski se vre? Mo pa pou kone, parski mo ti zanfan, mo'nn tande gran dimoun koze, eski li vre? Ena Sint Rita dir ankor ena garson pa priye, parski amwin, si ou ena vremem rezon. Mo pe dir tou bann dimoun ki lor live la, nou ena 60, 70 dimoun ki lor live. Si zot pe fer levenn, napa al dir priye, pini li, al dir Bondie, me nou dir, be si li'nn fer mwa li vremem, me se pa grav, gete to mem ki to pou fer. Mwa, mo pa kapav fer zizman, twa ki fer zizman. Me vremem ki Sint Expédit, Sin Misel, sak sin, lontan, bann dimoun ti priye, sakenn ti ena so rezon. Kouma Klo, Sin Misel, Sin Misel devan laport tou dimoun. Wi. Eski zot kone lor lakrwa, inn met JHS, ki savedir? Pa kone. Dezole. Ki savedir sa? Lerla dimoun la, li pa konn lir. Dimoun la, inn montre li JHS. Li dir, be, mo pa konn lir. Inn fini dir, inn fini met nom dimoun tou dan lespri. Ou dir, wi, savedir Jésus, homme sauveur. Ah, ok. Lor tou lakrwa, zot pou trouve, Jésus, homme sauveur. Me bann dimoun, se vre ki longanis inn met sa dan zot latet, inn dir zot, zot bizin fer sa, fer sa, fer sa, e nou'nn konvink noumem, kouma mo dir ankor, nou'nn konvink noumem, nou'nn fer nou krwar, nou'nn dir nou se sa, seki inn met dan nou latet la, nou pa pou tire. Klo ki'nn fer sa. Klo ki'nn fer sa. Klo so loto, pa ni ki'nn gagne la. Roseline ki'nn fer sa. Mo pa ti anvi dir li, mo ena dir sa, Roseline. Ala li la, leker, leker bri feray. Mo pe dir zot, koze ki gran dimoun inn koze. Ena ankor koze, mo les Klo lir sa mesaz la, apre nou get inpe mesaz. Ena boukou, boukou kiksoz lor longanis pou koze. Klo, à toi. Wi. Wi, donk, sa mesaz la, enn ti mesaz de Gérard Sarah ki pe dir, li rapel, anfet, mo pe lir sa mesaz pou mo amenn enn topik la pou diskite, si tou dimoun inn konn sa dan Moris. Mo rapel kan mama, kan ti fer dimoun met lizie, kan dimoun met lizie, li ti met kanf lor reso, ler li gonfle, move sorti, ale. Ale. Ok? Klo, we, to rant apre minwi par ledo. Donk, anfet, se sa mesaz la ki mo'nn mete pou enn rezon, se ki, eski zot rapel sa, ba, biensir, kouma ti dir pou tir lizie avek lalin, met sa, e kan sa vinn gro, sa fer enn gro trou, a dir, get sa lizie la kouma gro. Pli li gro, pli dir ou, get sa lizie la kouma gro. Bon, rant ladan omilie, dir, get so lizie omilie. Dir, la bizin, apre met pa pima sek, pa ki zafer, pena loder, ena lizie. We, pas lor latet set fwa, fer so lapriyer, krase ladan, apre zet dan, sepa ki, fer li ale, anfin bref, tou sa bann zafer la, mo krwar zot tande, zot kone. Ena dimoun mete kouma met balie devan laport, kouma rant par ledo letan apre minwi. Tou sa bann zafer la, li fer parti de not folklor, mo pou dir mwa, preske. Pa bizin panse, li fer, ena dimoun fer li, sepa ki zafer, de zot trwa la. Kisannla met balie devan laport? Fran la, hein? Fran, fran la, bizin koze la. Kisannla met balie devan laport kot, dan... Malerezman, pena balie kot mwa. Ok. Voilà. E kisannla rant, Si ena rant Parl Edo aswar apre minwi. Mo'nn deza fer. Mwa, mo'nn deza fer li, mo'nn deza met ba li devan laport. Mwa osi, mo'nn deza fer li Moris, kan mo ti Moris. E Tir Lizie, wi, mo'nn deza fer li osi. Donk, sa bann zafer la. Me mo pa bizin ou, pena ont, pena nanye, sa fer parti de nou kiltir, sa. Donk se plis listwar. Me apre, ta, kouma mo tonton dir, mo vinn enn ti zafer enn tipe pli, ok, leze. Mo tonton dir, kan li pe mars, nou pe ale dan lari, e tou bann pake dimoun, bann gran dimoun tou, enn sat nwar, hein, ti ena presize, enn sat nwar travers lari la. Travers lari, hein, sot lari. Be la gran beze, bann la pa le bouze, bann la dir, non, pa pou kapav, pa pou kapav sot lari la, pa pou kapav pas sa sat la, nou pou kraz so sime. Lerla, ki mo tonton dir zot? Get sa repons mo tonton. La, mwa, sa mo trouv sa zoli repons. Li dir, be, avek so bann ti mo dwazo tou, lerla, ladan, ou kone. Li dir, be, ki kouyonad sa? Savedir la, si sat la, li ne sa kote la, li bez mor sa kote la mem, li pa bouz ditou, ki arive sa? Donk, lerla, mo dir, me li ena rezon. Sat la, li ne laba. Me ki li res laba, li mor lamem, li viv lamem, li mor lamem. Me li pe viv so lavi. Donk, pa kapav pase. Parski li kras set fwa. Li kras set fwa kan sat koup ou sime. Sinon, li mars Parl Edo, ziska ou fini pas sa landrwa ki sat la inn koup ou sime la, lerla ou retourn ou figir. Tou sa la nou'nn fer, Claude. Par kont, Mori Renn, li vey, li pa gardien lakour, li gardien bann madam, li dir si bizin, li signale. Mo pa kone si pa zot, ena boukou dimoun. Kapav, pena sime, mo les enn dimoun kouma Mori Renn, gardien vey madam. Si mo ena madam, mo pa kone si pa zot konn Ton Fanfan. Ena boukou dimoun konn li, parski li ti kontan rakont zistwar. Marie-Rosine. Wi, vwala. Ton Fanfan. Dir ki li ete, ki li ti ete. Vwala, Ton Fanfan, sete enn konter distwar. Dakor? Li ti rakont zistwar an fezan de la mizik. E sete enn tonton. Se mo tonton, dakor? Li ti res Mahebourg akote ar li. Me toulezour li pase, kan li pas divan laport, li dir mwa, "Vini mo tifi, mo bizin rakont twa enn zistwar." Toulezour li ti rakont mwa enn zistwar diferan, e enn sel, hein, pa de, enn sel. Lerla li pase, li dir mwa, "Vini mo rakont twa enn zafer, to pou riye." E ler li pe rakonte, li dir mwa koumsa, "To kone, enn zour ti ena enn lanterman. Ti ena enn madam, li pe plor so bolom, li fer koumsa." E anplis, Ton Fanfan, sa manier ki li rakont twa sa la, to oblize koumans riye avan li rakont twa. Li dir koumsa, "To kone ki ti arive? Madam la pe kriye, li pe plore. Ayo, mo mari inn kit mwa, inn ale, linn ale, li pa pou retourne, linn ale. Li pa pou retourne." Ok? Ler fini. Aster la, to kone lontan, ti bizin, ler pe lev serkey, pa bizin tegn so labouzi, la fini ferme. Me sa enn kout la, ler linn tegn labouzi, serkey nek pou ena pou sape tonbe. Madam la nek kriye, dir koumsa, "Li revini, li revini, li revini." La, konn nou sa, nou kone sa koze la. Bon, pou dir, li revini, li revini. Ofet, sete pa sa. Ofet, ena enn maladi apel la maladie de Lazare. Savedir enn dimoun, li kapav konsidere kom enn dimoun mor, so leker inn arete e tou, me sinpleman so metabolism fer li, fer so leker repran. Li kapav repran pandan enn zourne, de zour, enn semenn, e apre li remor de so maladi ki li ti bizin mor. Me akoz de sa, ki, koumadir, ena boukou dimoun ti krwar an sa bann zafer la, parski lontan kan bann la pe tegn labouzi koumsa, dir si dimoun la leve, li al mor lor pie banann. Mo pa kone si pa to'nn tann sa, Marie-Rosine. Tande. Tande, dan tou bann fami ti rakonte bann zafer koumsa. E pou vinn enn kou, mo koup Coralie, Ton Fanfan, se limem Fanfan ki ti sant sega dan Mahebourg, zot tou konn li. Bien sûr. Ki sega li sante, Coralie? Melina. Melina, e anfin, ena boukou sega ki li sante. Wi, ena boukou sante e limem, lontan, sete enn pionie pou bat ravann. Ena enn, la chanteuse de, kouma apel sa, sa group, kouma apel sa, bann malvwayan. Wi, Abin, wi, Abin. Vwala, li ti aprann tap ravann, se le sel fam ki mo kone ki kapav tap ravann, koumadir, pa posib. E mo respekte enormeman sa fam la. Mwa osi, lontan, mo ti pe aprann ek mo tonton, me apre, finalman, nou'nn aret. Nou, sakenn, mwa, mo'nn parti, mo'nn ale. Me antouleka, Ton Fanfan rakont zistwar lontan. Li ti rakont zistwar avek so sega, hein. Zot tande, ekout bien tou so bann sega ki li pe rakont zot, se bann zistwar bann dimoun ki'nn pase avan, li rakont zistwar la an sega. E ti ena bann mo, hein? An sanson. Wi, e ti ena bann moral a tou so bann sante, si zot ekout bien. Nou res dan nou topik, ena Gilbert de UK, Australie, ki'nn rezwenn nou, nou ena Marie-Michel ki pe dir nou li oblize dir problem pou gagn kas, pou gagn larzan. Ena boukou mesaz, Love demande si pa kapav fer longanis virtiel. E bann lepok koumsa, krwar telman ti ena boukou longanis, sa lepok la, se Marie-Christiane, ala li la. Alor, apre, zot lir sa, li tro long pou mwa. Li ti tradision depi lontan de dipin, sigaret e tou sa, mo panse gardien lakour sa. Paula inn rezwenn nou ankor, ayo fer per sa Roseline. Atann, apre to get to kart. E mo lir enn tigit mesaz. Apre, ena fer longanis pou belfi, ki belmer so garson, pa kone ki zot pe koze. Antouka, nou pou lir zot mesaz e nou pe trouve, hein, parski defwa nou pa kapav koup konversasion pou lir. Mwa, mo dir, ena, me ena boukou sarlatan osi. Vwala, se nou sef ki dir, bonzour Jean-Michel Labonne, bonzour. Longanis, mo bizin enn reset kouma pou gagn tang dan mo frizider. Atann, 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 mo get pou Jean-Michel enn kou. Atann, atann. Get enn ti kou pou Jean-Michel. Li la mem la, dir li met kas laba, e bann servan, pran kas Jean-Michel enn ti kou. Tchou! Non, bann dimoun ki anvi ki mo dir Marie-Rosine get zot kart la. Avoy enn ti zetwal Radio 230. Wi, e mo kart inn marye, mo bizin demarye kart la, ay, ay, ay. Jean-Michel, mo kart inn marye. Zot kone sa, dir kart inn marye. Savedir kan kart inn krwaz, de figir kart la inn zwenn ansam, li nepli bon, bizin zete. Jean-Michel, dimoun inn travay ou dan Bel Air. Mem pa dan Lafrans, Jean-Michel, dan Bel Air. Ou paran inn donn enn madam ki ti Moris tang pou amene. Madam la, li'nn dir paran la, li pa pou kapav amenn sa, sa pou koul dan so valiz. Me apre, mama inn insiste, li'nn pran li. Mo'nn trouv madam la pe kwi kari tang la. Jean-Michel, la mo krwar bizin pey enn biye 1200 ero pou al Moris, pou al manz Jean-Michel, pou al manz soz la, hein, tang la, hein. La, ou frizider pou res vid mem la, ankor ena Peter Li, ena Klo, ena Lion, bann la pou vinn fer ou letour kouma mous ver la. Les tonbe, Jean-Michel, al Moris. Pa kapav, pa kapav, pa pran kas, pa pran kas. Pa kapav. Vwala. Alor, Klo? Wi. Be, ki arive? To pa pe pran so kas alor? To kapav konfirme ki sa pa mem kart ki bann la servi Moris? Ah wi, ben wi, bien sir. Ok, nou apel sa kart de, non, pa kapav sa. Nou apel sa kart de taro. 2 minit, Coralie, Love India, si ti pe fer pou belfi, pa gagn garson. Pa tro konpran. Koze, Coralie. Wi, bann la ti fer longanis lontan pou ki belfi pa gagn garson, parski garson ki vinn leritie lontan. Vwala, sa se bann kart ki bann la servi isi an Erop, hein. Li pa parey kouma kart Moris. Mo pa kone si pa to kapav montre bann la to kart kouma ete, Marie-Rosine. To figir. Mo kart ena mark Moris, ena bann vi Moris. Si to kapav montre enn larenn kouma li ete, li pa parey. Nou apel sa enn kart de taro. Laplipar bann vwayan, zot servi sa. Sinon, ena enn gran kart taro, kot vande dan bann magazin spesialize pou Wiccan. Savedir se de la magie blanche. Ok, il y a la magie noire, la magie blanche. Ok, ena de la, hein? Ouais. J'ai fait des études dessus. Ena bann magazin spesialize kot bann la vann bann, an Erop sirtou, kot bann la vann bann pier spesial pou sa, bann kart spesial, parski kart ki vreman to get, bann kart de taro vreman ki to gete, li pa parey. Ena bann figir kouma le pendu e tou sa. Li pa parey. Enn zour, mo pou montre zot li, li kot mo kouzinn pou lemoman, parski mo ti gagn sa kado avek enn kamarad, parski mo ti fer enn tez lor la. Ok, mo ti fer mo tez. Hein? Joker. Mo fer joker, pa'nn gagn larenn. Wi, mo ti fer enn tez lor la. E se pou sa ki mo konn boukou bann zafer, sa bann zafer la, mo'nn fer enn letid lor la. Vwala. Me antouleka, vwala, nou ena lamazi blans, ena dimoun, zot servi kiksoz pou fer bon kiksoz. Nou pa kone, petet par rapor a latet enn dimoun, mo sipoze kouma Chloé inn explike taler la, li pli fonksione ki dot. Me antouleka, kouma nou ti pe dir zot, mwa, fransman, mo pa krwar ladan, parski Marie-Rosine, ou ti dir mwa mo pou gagn enn piti, kot mo pou gagn, kan mo pou gagn piti la? Donn nou sat, sat la enn piti la. Get Mario ki dir nou. Mario dir nou, ayo, dan lapriyer la ki ou tande, fer mo mari retourne. Atann, atann, mo pou dir zot enn zafer, vremem, defwa nou deblatere dan nou lavi, nou vremem deblatere. Enn fwa nou ena lapriyer, lapriyer karismatik ti fek koumanse, bann dimoun koumans aret al longanis, bann dimoun koumans remarke bann longanis pe koz manti ar zot, ena dir koumsa, ou belmer ki'nn touy ou, non, ou fam, belmer ou tifi ki'nn touy ou tifi, sipa to mama ki'nn touy to fam, ki'nn touy to belser, ki'nn touy to zanfan e tou sa. Apre enn moman, bann dimoun inn koumans fer renouvo karismatik. Sint-Krwa ti ena frer Edi, tou sa la. Enn moman, bann dimoun inn koumans al renouvo karismatik, inn koumans al lapriyer, sak relizion inn koumans vremem met zot vremem dan lapriyer, koumans pil parad sa bann espes longanis la. Lerla madam la vinn fer lapriyer dan legliz Sin Zozef. Li dir koumsa, "Bondie Segner, mo priye twa pou sa bann dimoun ki lor mo lakwinn la, pini zot, sa bann dimoun lor mo lakwinn." Ou pe fer lapriyer, ou dir dimoun lor lakwinn? Mo dir, oh, extra sa. Lontan, mo pe riye, zot. Oh, mon Dieu. Alor, non, li ve dir Bondie, pini bann dimoun lor lakwinn, Bondie tann sa. Non, me mwa, mo poz enn kestion. Si mwa, to kone ki mo pou fer la? Mo pou lans enn defi. Tou bann longanis ki ena dan Moris, si zot kapav fer enn travay pou ki, kouma dir, nou ti pei revinn enn paradi, lerla mo pou krwar. Me tank sa, mo pa pou krwar nanye. Love ti met enn mesaz taler la, mo ti a kontan li remet sa, parski apre nou pou bizin liber studio, parski pou ena enn lot montaz dan studio kot Clo. To dir mwa kan pare, Clo? Wi, non, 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 me, Battery is near empty. Time to recharge. Longanis la pou fer so travay. Mo batri pe dir mwa, mo batri pe dir mwa li pre pou fonn. Donk. Coralie, pa met, enn madam pa asize met lipie lao, sa bes ou lipie, silvouple. Mo lipie anba, mo zis tipe pase pou lot kote. Alor, Clo, si zame to bizin ale, to fer, to kapav ale osi, me to reste, hein, nou pa pe ale. Alor, Love, kouma ou kone sa, ou pourtan pa trouv ou non lor lalis? Ki lalis? Pa kone ki zot pe koze. E Marie-Christiane dir ou vre sa. Par kont, Love ti met enn mesaz taler la. Mo ti a kontan li met sa bor larivier la, zafer, bizin fer letour la. Ah, kot Kalimann? Mo vini. Li ti met enn mesaz taler, mo ti a kontan li met sa. Zoli zepis. Zoli zepis sa, Coralie Lemaire. Alor, Anna Flo ki'nn zwenn nou, ena Eddy ki'nn zwenn nou, Morirène, Love, Esper. Mo trouv ena enn pake dimoun inn vinn zwenn nou ankor. Antouka, mo dir zot mersi, mersi, me nou oblize fer enn deziem parti parski ankor la, nou pe koup koupe la, ena ankor boukou, hein. Enn semenn nou'nn koz sa, mwa ek Coralie, nou'nn koze sa ziska matin ankor. Wi, Clo? Wi, non, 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 ena enn pake ti mesaz ki pe, mo pe get zot bann mesaz ki pe rantre, ena mo kamarad pe rakont mwa kouma li ti gagn problem letan li ti ne par lipie, et cetera. Donk, li pe rakonte efektivman kouma zot ti fer, ti bizin al get dimoun, al fer swagne, al get dimoun, pas set fwa pou douler pase, tou sa, donk mo pe, wi, vwala, mo pe get enn tipe bann zafer. Be, mwa, mo rakont enn zistwar, mo fini avek enn ti zistwar, kouma mo deza rakont sa, petet enn fwa mo deza rakont sa, petet pa, hein. Enn zistwar vre, sa kou la. Ok? Mo ti kot mo kamarad Lucien, enn kamarad antiye. Mo'nn rakont sa plizier dimoun e ziska zour pena repons. Pena repons sa zistwar la. Pena repons pou kone ki arive, ki arive. Get, ekout zistwar la. Toule, li ti zenn, li ti dan so zenes, dan so ladolesans, li, toule vandredi, samdi, vandredi, li leve gramatin, li al get so kamarad galoupe, pou al galoupe, pou al galoupe bor lamer. On est aux Antilles, on est en Martinique la. Lerla, enn zour, li rakont mwa sa, li dir mwa, les mo rakont twa ki ti ariv mwa. Mwa, mo pa ti krwar ditou, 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 li ti an Frans. Li dir, ah, sa, letan li leve, li met touzour so revey 5 er dimatin, koumsa li leve, me dan nwar la, li galoupe, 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 li al kot so kamarad, tap laport, kamarad sorti, pran kamarad, al lor soz, al lor laplaz, galoupe. Li met so revey, revey sone, li leve, li galoupe, li al kot so kamarad, li tape, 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 personn pa vini. Li tape mem pandan 10 minit, about 10 minit, li nek trouv laport ouver enn gran, se papa garson la, amerde avek enn figir bann papa ki pa pe dormi. Dir, "Ki to pe fer la, twa?" Li dir li, "Be, mo pe vinn fer sers zarsal pou galoupe bor lamer." Li dir, "Ta makro, ki to kone? To kone ki ler la?" Letan gete, li dir, "Be non, be, inn ariv 5 er, 5 er edmi, mo pa kone mwa, depi mo galoupe." Li dir, "E, bouse do, inn ariv preske 1 er dimatin," ti'nn ariv minwi edmi, 1 er dimatin. Lerla, li dir sa, "Be non, be, ki manier sa?" Li dir, "Mo pa kone," li dir, "to vinn fer bann insinifian la, de, si, me, anfin, aret rant lakaz." Lerla, li dir, li nepli kone ki pou fer. Anfet, sete pa 5 er, li'nn al met revey, mo pa kone, se pa inn mal met revey, mo pa kone sa, se pa enn dimoun inn fer li enn mesanste. Lerla, li rant lakaz. Imazinn ou, li pe rant lakaz, 1 er dimatin, pena personn, kan to dan Martinik, a sa lepok la, kot li ti reste la, li dir mwa, lari la pli nwar ki dan Trou Loulou Makonde sa. Donk, lerla li rantre, letan li pe rantre, ou a dir Trou Serf mem. Li rantre, li monte, monte, ena enn ti lamontan, letan ariv kot lamontan, li ena enn gran dimoun ki pe atann li, enn zom pe atann li, enn gran zom, bien gran, e li zame ti trouv sa, inpe kler, me bien, bien long. E li trouv bann ti poul nwar pe travers lari. E la, li avek enn gro poul, e bann ti poul nwar pe travers lari. Li pe ale pou, li pe galoupe for, for pou rant kot li. Letan li galoupe, bann ti poul nwar la inn efreye enn tigit. Lerla, boug la dir, "Kot to pe ale twa? Ki to pe fer?" Li dir, "Be, mo pe rant kot mwa." Li dir li, "To pa kros, to pa travers dan sime mo bann poul." Li dir, "To pa kone ki ti kapav ariv twa, move maler." La li dir, "Non, non, non, misie, mo pa pou fer nanye." Li pran enn ti sime koupe, desann dan bwa, li ale, li al kot li. Lerla li galoupe, li al kot li, li gagn per. Letan li ena, sa enn bann zistwar, mo pe dir, li ti ena 15 an, bann zafer koumsa, hein, mo pe rakont zot. Letan li ariv kot li, li rantre, li rant dan lasam, rant anba dra, li ferm, li kouver so latet, li dormi. Letan landime, li leve. So mama vini, vinn tap laport, fer li leve pou leve, kwa. Pa lev ditou. Garson la pa lev ditou. Garson la, so lazam paralize. Paralize net. Donk, letan li paralize, li dir koumsa, pa kone ki'nn arive, li rakont zistwar. Letan li rakont zistwar so mama, bann la dir, "Ah bon?" Lerla apel dokter. Dokter vini, tou sort gran dokter pe vini, pe isi. Vre dokter, hein, pa dokter san soulie, mo pe dir zot la. Vre dokter vini, amenn li lopital, dokter vini, tou sa, inn met dokter san soulie tou, inn, anfin, tou sa bann zafer la. Zame piti so lazam ti kapav releve. Pandan, e selman, me ena enn fin erez a sa, hein. E o bout de 6 mwa de tromatism, eben, enn zour, pa kone ki arive, li gagn gro douler, li resi releve. Donk, 6 mwa, li gagn tromatism koumsa. Ok? Kanmem. 6 mwa paralize, hein. E letan li geri, li al get dokter, li al reget dokter, dokter dir, "Li pa kone, pa kone ki'nn arive." Dokter fini signe, dir koumsa, fini, fini, paralize avi, fini sa. E o bout 6 mwa, li remarse. Aster, bann la inn dir, be, ki'nn arive, ki pa'nn arive, ki isi, ki sela, zame ti kone. Aster, mo ti krwar, mo dir, e la, mo dir ki longanis, tou bann zafer la, pran seki zot anvi, mo pa pans sa non pli. Me, E le comble de l'ironie, se ki ena tre resaman, mo'nn al gagn enn zistwar similer Ozetazini. Donk, anfin, pena sa, mo pa pe dir zot similer par rapor a li ti pe al galope, enn dimoun, so mama, so papa inn mor, li'nn gagn sok, e li, parey, li'nn gagn sok, letan li sot dan pisinn, li gagn sok, letan li fini paralize pandan X tan, se pa 1 an, apre lerla ki remarse. Donk, vwala de zistwar koumsa. Donk, me selman, pou terminn sa, bann dimoun inn, pa bizin dir zot, bann dimoun inn met sa, inn anbelir sa, tou sa bann fami ki'nn vinn get so mama, so papa la. Dir, ah, be la, inn dir, be la, fini, fini, be la, inn met ar ou sa dimoun la, zot konn minis Brun. Donk, se pa li'nn trouv minis Brun, se pa ki zafer, sa bann ti poul nwar la, ti pe traverse, li dir, ki ou pe al kas enn dimoun, so, be gro, gro, gro zistwar inn arive, letan inn rakont sa. Be lerla, li dir mem sa, li pa krwar sa, depi li pa le krwar sa ditou. Be, letan li rakont mwa sa, so fam akote, so fam dir, non, tu vas raconter l'histoire, moi je m'en vais. So fam mem pa le ekoute. La mo dir, non, rakonte. Be vwala ki'nn arive. Sa verite. Me bien, mesaz Jean-Michel, silvouple. Mwa, mo rapel bann gran dimoun ki ti dir nou, kan nou mars divan serkey, direksion simitier, nou bizin pa get anba lakwis, sinon zot pou trouv dimoun mor la. Dimoun mor, wi. Atann, atann. Mo pou rakont zot enn zistwar ki ti ariv mwa. Mo pena, ziska zordi, mo pena okenn lexplikasion. Pourtan, mwa, enn dimoun ki, kouma dir, mo toultan rod lexplikasion. Ofet, mo ti ase zenn. Mo sipoze bann dimoun ki ne dan mem lepok ki mwa, pou kapav kone de kwa mo pe koze. Parski, ofet, mwa, mo ti res pre kot Mahebourg Waterfront, mo'nn grandi laba. E ti ena enn pie zis akote, kot bannla ti, kouma apel sa, ti ena laliann, bann fey laliann, bann pie laliann la. Kouma ti apel, pie lafous. Pie lafous, wi. Vwala. Ti ena sa pre kot soz, me zis anba sa pie la, ti ena enn, dezole, enn kikenn ti pe telefonn mwa. Ti ena enn soz, kouma apel sa? Enn lakaz. Enn lakaz ki, kouma ti fer an ros. Me ladan ti ena enn madam ki bannla ti dir li enn sorsier. Nou pa kone, zame mo'nn trouve, me antouleka, li ti ena enn tasat kot li. Tasat. Me alepok, nou zanfan, nou pa kone. Me ofet, li ti dir, bannla ti toultan ti dir, li ti fer longanis avek enn pie ki zis akote, kot, pa tro lwin kot nou ti pe reste, enn pie, so tamarin. E asterla, bannla inn koup sa pie tamarin la, inn fer enn lakaz lor la. E enn zour, mwa ek mo bann kamarad, alepok, mo pa kone sipa mo bann kamarad pou mazinn sa, nou pe zwe kou kasiet, e asterla, mo bann kouzin, mo bann frer, zot tou ti'nn al kasiet. Mwa, mo ti pe kasiet ek mo bann gran frer. Ler nou pe kasiet, a enn serten moman, mo tann tapaz. Mo dir a mo frer, ena dimoun deryer nou. Li dir mwa, non, pena personn, parski ofet lakaz la, li fer, kouma dir, ena enn miray. Apre to gagn lakaz la, me par deryer ferme. Si enn dimoun pou bizin pas deryer, li bizin sot miray, oubien pas dan lakaz kot pe konstrir la pou vini. Asterla, mo dir li, non, ena enn dimoun pe vini deryer nou. Lerla, mo gran frer dir mwa koumsa, non, ki to pe, twa toultan to trouv kiksoz ki pa bizin trouve. Me sa zour la, ziska zordi, mo pa'nn kapav explik sa, ki, kouma dir, nou'nn trouv enn espes enn om nwar, ki ofir-a-mezir ki li pe vinn avek nou, li grandi. Me lerla, ler nou'nn rakont sa mo mama, mo mama dir, mo ti dir zot pa zwe lor sa terin la, ti ena sa pie la. Mo dir li koumsa, me antouleka, fransman, sa zour la, mo rant dan lakaz, mo gagn kout baye lor mo latet. Parski to kone, kan, wi, gagn kout baye, baye fatak sa, lepok la. Mo gagn kout baye, lerla, mama dir mwa koumsa, soz, ti kapav, si ti tous mwa, ti kapav, sipa ki zistwar. Mo dir, mo pa kone, parski ziska zordi, mo pa'nn kapav explike. Wi. Par kont, Arshad, nou ti get enn kou dan to kart, ena so mayo anba to lili. Non, mayo la, mo kapav presiz twa. Atann, mo pou get dan mo kart. Mayo la, mo pou dir twa kot li ete la, hein. Atann enn kou, hein. Mo pou dir twa kot li ete la, mayo la. Apre nou lir mesaz Gérard. Se sa, Claude? Wi, ki linn dir? Mo pa'nn trouve. Ki linn dir, mayo kote? Pa abreze ankor, hein. Mayo la, li pa kot mwa, li kot enn lot madam. Pa kot mwa. Ok. Li kot enn lot madam, me madam la, li pa res dan mem pei ki ou. Ok? Mo sipoze ki ladernie fwa, li ti met enn zip ver. Me sa, ou bizin al get madam la, si ou met. Madam la pe esper li Caudan. Ah, samem ki'nn arive la. Non, Caudan, Caudan ou dan godam? Caudan ou godam? Dan Caudan. Ah, Caudan. Mo zorey inpe, mo zorey inpe. Non, mo'nn lir sa, madam. Mo'nn lir sa. Mo'nn lir sa, la, mo'nn lir. Wi, sa la, mo'nn lir. Mo'nn lir, wi, wi, li ti ena sa, nou ti pe koze la, lor bann kanf, tousa, lor bann, Non, me samem, bann la dir sa, lerla mo aryer granmer, Babe, ti dir mwa koumsa, mo ti ankor tipti lerla, lerla li ti dir mwa koumsa, bann la apel sa minis prins, parski ofiramezir ki li apros ar twa, li grandi. Me aster la, eski dan latet enn zanfan, parski afors ki li'nn tann sa bann zafer la, eski se vre ki'nn ariv sa, mo pa kapav dir twa, oubien enn dimoun ki ti pe pase akote de lakaz la, so lonb inn pas kot mo ti ete. Noumem nou ti fer sa. Noumem nou ti fer dimoun per. Noumem nou ti fer dimoun per lontan kan nou ti zanfan. Nou met dra lor latet. Nou kone dan nwar pa ti ena bar dizour, kouma nou ti dir lontan Moris. Nou met dra lor nou latet, apre nou fer dimoun, nou sot divan dimoun la, dimoun la sove ale, pa pou gete deryer kisannla ki ti ena. Ena mem ki ena boukou kiksoz ki rant dan nou latet. Saint-Cordier, La Chapelle Labourdonnais, Mario inn dir sa. Ki to ti mete la, Claude, la, ki pe riy nou? Francine, bonsoir, bonsoir. Mo'nn revel so zafer, zot pe koz kilot, parski so, me, mo pa kapav lir seki li'nn mete selman. Eh, me mwa, atann, mo pou dir zot enn zafer la, Claude. Li mouye telman li pe riye. Atann, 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 mo pe get sa la. Ekout mwa, Claude. Sakenn son tour koze, parski mo pa konpran seki Claude inn dir. Non. Wi, me atann, atann, enn zistwar mo bizin rakont Claude. Claude, bann la pe dir, sa kart la dir mwa koumsa ki to ti pret to mayo a enn kikenn dan Belzik. Wi. Eski to Mo pankor retrouve. Mo pankor retrouve. To bizin rode kot sa ete la. Al dir mwa kot sa ete. Atann, hein? Kilot la, li dan, non, to slip li dan enn valiz, valiz la trouv Strasbourg. Hein? Li dan Strasbourg. Me enn pake dimoun res Strasbourg. Non, zistwar sa zafer Claude la, mo ena prev osi. Mo pou rakont zot. Atann, mo dir bonzour Francine, bonzour Hermie ki'nn rezwenn nou. Ena Anne-Flo, nou'nn fini zwenn, nou fini trouve. Dir mwa bann dimoun ki mo pa pe trouve, hein, parski la, mwa, mo linet inn fini vinn soz, vinn linet soley. Se vre sa zafer, si dire vremem, nou ti krwar dan longanis la. Coralie pe dir sa, Claude. E la, Claude, pou si Claude, si mo pa ti konn zistwar la, mo ti pou dir, me Claude, dimoun inn pran to slip prete, kouma Coralie kapav konn sa? Me parski Coralie konn zistwar la. Nou ti al danse Belzik. Manti, mo ti pran triko Claude prete pou mo dormi. Pa slip. Mwa, mo ti pa met mwa dan erer, mo ti pa dan slip la. Mo ti pran mo mizet. Dan kreol ki ou dir madam? Ou pa dir triko, ou dir mayo. Piti ves, piti ves, enn piti ves. Non, eh, bann oditer, eskiz nou, parski Zezi om sover, mersi. Mo trouve aster. E nou ti al danse Belzik avek Claude ek Rachel, tousa. Nou ti ena El Fassi, Jean, Clarel Armel ek Janvier. Andy. Andy Janvier. Janvier, ek ti ena bann dansez, bann zoli, zoli tifi, tousala. Mo'nn bliye amenn mo nwizet. Lerla mo'nn pran mayo Claude prete pou mo dormi. Bann inn fer enn video, sa mo espere zot pa met sa lor Facebook, hein, mo ti, manti, so triko, so t-shirt ki mo'nn pran, pa so t-shirt. Be la, mo pe dir kot mo mayo. Mayo. Wi, ti ena Démon de minuit, Le 19. Non, me sa, se pa, wi, mo pe panse, mo ti krwar li ti avek nou laba, non, an Belzik. Non, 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 avek nou an Frans, nou ti trouv li. Wi. Se pa Zezi sover imin. Zezi, om sover. Om sover, wi. HS. Wi. Non, me fransman, non, me mwa, mo pe dir twa enn zafer, mo kone ki koumadir ena sertin longanis, al lor Facebook, al lor Facebook pou konn lavi dimoun la, e apre, dir li koumsa, e, atann enn kou, hein, mo trouv twa, to ti ena enn vwayaz, oubien enn vwayaz pe arive la, Marie-Rosine. Mwa, mo pe dir twa, to ena enn vwayaz biento ki to bizin fer la. Non, non, pa an Erop, hein. Mo krwar Moris sa, to pe al Moris biento la. E anplis, to pe al res laba, hein. Mo pe dir twa, to pe al res laba. Hein? To demann retret avan ki mo Me vwala, mwa, mo trouve ki, koumadir, dan mo lespri la, mo pe trouv twa, koumadir, to pe ale an vwayaz la. Biento, anplis, to pe revinn Belzik biento. E set fwa si, to pa pou tousel. Pou ena tout lafami 230 ki pe desann. Ma ser, konbien mo dwa ou? Mo tro ser. Bon, pou nou kontigne ankor, avan ki nou aret nou live la, ena enn zafer nou ti pe koz moutard, lagrin moutard griye. Marie-Christiane ti fek dir nou sa taler la. E si zot trouv bann ti mesaz, parski bann la pe koz ant zot, si ena kikenn met enn ti mesaz ki nou a reponn, zot dir mwa. E se vre ki lontan, zot dir koumsa, ankor fer, hein, parski dernie fwa mo'nn al Moris, mo matant ti mor la, ser mo papa, mo trouv zot inn pran zanfan, inn fer sot serkey. Sanse bizin fer zanfan la sot serkey pou ki sa dimoun la, telman li ti abitie ek sa zanfan la, ki, on dirait, pa pou ena enn sagrin, zanfan la pa pou sagrin so granmer, sipa ki zafer. Ti fer zanfan sot serkey, mo pa kone si pa ankor fer mem, hein. Me apre, sanse kan madam la, enn madam inn mor, li fek gagn ti baba, alor dir koumsa, li ankor malsin. Li mor, li ankor malsin, ki ti fer, pa zis sa, ti ena kan dimoun inn fer aksidan, bann zafer koumsa, ti griy lagrin moutard, letan lanterman inn fini met, bann dimoun inn fini met ti non dan serkey tou la, hein. Dan serkey. Letan sa dimoun la pe ale, lanterman pe ale, lerla ena enn dimoun ki fann sa lagrin moutard la deryer sa lanterman la koumsa, pou ki sa dimoun la, swadizan, li pa revini. Apre, pou 8 zour, mo pa kone si pa zot ankor fer li, pou 8 zour, letan inn fini ramas tou sa labouzi enn semenn la, pran sa bann labouzi la pou al zet sa dan lakrwaze, seki latet for vini, seki latet feb pa vini, koze ki lontan ti dir, hein, seki latet feb pa vini. Apre, dir, oh, parey kouma inn dir, pa Jean-Michel fek dir nou, pa get anba lakwis, dir nou koumsa, kan nou fini zet sa, enn fwa mo ti gete, mwa, mo pa ti trouv personn, mo ti get deryer mwa. Dir koumsa, kan fini zet sa dan lakrwaze, ou pa get deryer ziska ou ariv lakaz. Sanse dir, zot pou trouv dimoun la deryer ou, sinon dimoun la pou retourne, pa pou rod al dan simitier. Me sa dimoun la inn fini mor la, so nam inn fini kit so lekor. Ou pa krwayan? Me kifer dir ou pa get deryer, pou ki letan ou pa get deryer? Non, si to get deryer, to pou trouv dimoun la. Non, non, non. Wi, sa se la rezon. Wi. To pou mor, ou to pou malad, ou to pa pou konn koze, tousala ti dir. Alor, mwa, mo donn lavre rezon. Si dir ou pa get deryer, se ki, si dimoun la dir ou koup ou poul, koup sipa ki zafer, mete isi, laba, e dir ou pa get deryer. Be ki ou krwar ou? Si ou pa get deryer, ou al rant ziska kot ou, ki'nn arive? Be ramase. Be boug la inn pran sa, inn pran, met dan tant, inn ale. Be vwala, koumsa ou pa get deryer. Non, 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 Claude, pa met dan tant, li ena so servant. Tou longanis ena zot servant. Servant, servant. Savedir, mwa, mo pe fer mo travay, mo pe ale. Mo'nn fini dir twa, Claude, tel ler mo ena enn travay, to pou bizin ena enn poul, oubien pou ena linz, tou fer amene. Dan kote bann mizilman, mo rapel ti dir ostadinn ki fer maktab, me selman ena dimoun, kan zot inn al kot enn longanis dan kote mizilman, zot pa pou dir zot inn al kot enn longanis, zot dir, mo ti al kot enn ostadinn. Zot pa al kot ostadinn ki ti fer maktab la, zot. Zot inn al get enn dimoun, kouma nou ti dir sa lontan, inn al get enn dimoun, letan inn al get dimoun, lerla tann tour li kot get dimoun la, kot dimoun la. Kot to ti ale? Mo ti al kot ostadinn, sanse inn aranz sa zoli, se pa longanis, se ostadinn. Sa ti ena lontan. Mo pe dir ou seki mo pe dir la, mo kone ki mo pe dir, mo'nn tande, mo'nn trouve, hein. Gran dimoun ti dir koumsa, kan to kone ena, Marie-Rosine, mo pa kone si pa to'nn deza tann sa, ki ena dimoun zot koze pandan zot rev. Savedir, kan zot pe dormi, zot koze. Ok? Lerla bann gran dimoun ti dir, kan to pou koz manti, mazinn bien, mo pou met fey lorye anba to, kan to pe dormi anba to lorye, fler lorye, e mo pou dir parol la, to pou dir mwa laverite. Wi ou non? Mo pa kone si to'nn deza tann sa zistwar la, Marie-Rosine. Mo'nn tande. Par kont, Marilyn dir koumsa, sekreter longanis apel sa. Wi, me anfet, bann la ti dir, zot kone fler lorye, fler blan la, anfet, bizin pa pran fler rouz, roz. Bizin pran fler lorye blan. Met sa anba zot lorye, koumsa, si zot ena mari ki, koumadir, pe tronp zot, sipa ki zistwar, mari la, aswar, kan li pou dormi, li pou vinn rakont tou seki pou ena pou rakonte. Alor, lerla ti bizin dir enn parol, dir koumsa, wi, mo pe met twa anba so lorye, dir mwa laverite, fer mwa kone ki li'nn fer. Lerla sanse dimoun la pou vinn, kan li pou dormi la, li pou rakont tou seki pou ena pou fer. Me ofet, se pa sa. Zot kone ki ti arive bann lontan, bann dimoun pa ti kone ki nou ena troub di somey. Term siantifik, me bann la ti servi sa pou, koumadir, fer dimoun gagn per. Savedir, si to fer enn erer, to granmer pou met lorye, pou met fey lorye anba to lorye pou rakonte. Oubien ti dir koumsa, wi, si to anvi trouv dimoun mor, bann gran dimoun rakonte, pran kaka lizie lisien, met dan pou twa. Ayo, mama. Bon, pas to lame dan bor lizie lisien. Si, Claude. Ena dimoun ti fer li. Mo papa ti fer li, mo papa ti dir nou, ti rakont nou, lontan ti rakont zistwar anba pie. Dezole, mo koup twa, Coralie. Ti rakont zistwar touletan. Tou sa bann zistwar ki nou tande la, Claude. To pa mem kapav leve pou to al rant dan to lasam ki mem pa 5 met divan twa. To bizin dimoun al kondir twa telman to gagn per. E vremem, dir twa koumsa, kan to bann dimoun ti pe fer lougarou, sipa ki ete, zot ti pran larm lisien, pas ledwa kot so lizie, pas kot twa, mwa ki mo leker pou arete, finn asime. Mersi. Wi, lerla sanse to trouve seki lisien, parski lisien, sipozeman ki zot trouv kiksoz ki nou, nou pa trouve. Alor, pou to trouv seki li trouve, to bizin met sa. Me lontan, ofet, kot nou ti pe reste Mahebourg, kot lekol, kot Mahebourg Waterfront, ofet, nou twalet, ofet, nou ti res dan enn gran lakour, ti ena trwa lakaz ki ti servi mem twalet, mem pit, ok? Latrinn. Alor, pa bizin dir twa twalet pa la mem, pre, koumadir, to net rant, to net ouver laport, to rantre, savedir to bizin pran labouzi, to al dan twalet la, to al fer pipi. Aster la, imazinn twa ki, koumadir, tou to bann kouzin, kouzinn inn vini, ti ena lanterman, zot inn rakont zistwar ki fer per. Kouma to pou al fer pipi la? Pa kapav marse, e anplis, bann la dir twa koumsa, pa mars aswar, pa mars anba pie mang. Pa mars anba pie mang aswar. Non, me se vre, seki Coralie dir, se vre ki lontan nou ti gagn per kan nou fini ekout zistwar la. Pou al dan twalet, nou pa ale, nou leker rod arete, hein. Coralie, ler zot la koumsa, get enn kou kan li pou al Disneyland Lafrans e kan li pou vinn Belzik kot twa. Atann, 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 mo get sa enn kou la, hein. Get sa enn kou. Tarde, hein, parski, Wi, mo pe bat kart la, la. Atann enn kou, mo pe get sa la. Li pou donn mwa ladat. Ton Rolo ki'nn dir, Claude? Ton Rolo, li dir, les li vini, mo pa per lake songa. Ah, Love, dir ou koumsa ki ou pe vinn an Frans le 12 novam. Mwa? Ok, ou pe vinn. Non, Love. Aret fer mwa riye do. Ou pe vinn Lafrans le 12 novam e ou pe vinn Belzik le 19 novam. Mo pou met enn travay pou li pa kapav vini. Eh, amenn to limon, to zerof, to lagrin moutard, to zegwi, ar sa, nou fer sa pou Love pa resi ale. Se pa posib. Mo dir Love osi, li pe dir ena dimoun, mo met so soz dabor, apre mo fini ena so solision, hein. Mo fini ena so solision, li dir koumsa, mo met, mo dir exak. Ena pete dan somey, ki kapav fer pou anpes pete? Mwa, mo konn so solision. Dir li, aret bouf gro pwa. Marilyn pe poz mwa enn kestion. Marilyn, Sa bann zafer lotri la, sa mo pa gete mwa. Parski sinon, mo pou, mo get pou mwa. Parski mwa osi, mo ti pou vinn milioner depi pa konbien letan, hein. Me antouleka, fransman, mo pe dir zot enn zafer. Si zot ena 5000 roupi oubien 10 000 roupi pou al get enn longanis, pran sa, pran zot bann fami, amenn enn restoran, manz ar sa, mo. Fer katamaran, lamod sa. Vwala. Bon, ena enn lot zafer nou ti fer lontan, Clo, mo krwar to kone sa, sizo. Sizo ki gagn mizer ar nou. Met anba lorye, sinon met dan tant. Met dan vann, dan vann, pa dan tant, met li dan vann, pou dir a Sin Pier, dir a Sin Pol, montre mwa kot mo kiksoz inn ale. Zot kone sa? Mo dormi ar mo sizo. Ayo, panse ou longanis ou dormi ar sizo, per diab? Dimoun Mahebourg intelizan. Dimoun Mahebourg kwa? Sa ki dir alor. Dimoun Mahebourg bien intelizan, malin. Se pa bon. Ouswa ramo anba latet. Wi, swa ramo anba latet, swa sizo, swa kanif, bann dimoun ki pou marye, kanif. Bann nouvel marye pou sorti zour maryaz, lavey maryaz. Dan tou relizion ki ena dan Moris, pa enn, dan tou. Sa premie zafer, kan pe fer lanplint maryaz, pe fer trouso, tousala. Bizin pa bliye sa kanif la, sa ti sizo la. Donk, sa nouvel marye la, po diab, si li anvi fer tis, bizin atann enn madam pou amenn li fer tis. Garson la, bizin atann enn misie pou amenn li fer tis. Lerla vant inn gonfle, rob maryaz pa pou rantre, nanye. Lerla bizin amenn enn sizo ar li kan li sorti. Selman dimoun la inn rant kot modis, inn met lezot dimoun mor dan so zipon, dan so roule linz. Get bien bann dimoun ki lor live la, ki ena maryaz kot zot. Pou marye zot tifi oubien zot garson oubien zot ti zanfan. Get sa bann roule rob lamarye la bien. Parski se mesanste ki dimoun pou fer, pou met dimoun, se pa ki lezo, manti, manti. Dan kot, mwa, mo dir fransman, hein, sa dimoun ki al kot longanis al zet so kas la, kouma Coralie fek dir, donn nou, nou bizin kas nou, Coralie. Donn nou sa kas la. Zot pran sa, mo pa kone kouma zot kapav met sa dan latet dimoun, al pran, ziska dan roule linz, mo'nn trouve dan roule linz, dan roule rob lamarye, dan kravat, dan kravat deziem la, seki ti piti la, Clo, kouma apel sa, premie la, enn long lalang, deziem ti lalang la. Met ladan, met kiksoz ladan. Me pa bizin, get bien bann ki pou marye zot zanfan, zot ti zanfan, zot ser, zot kouzinn. C'est quoi ce message ? Tire zet dan larivier. Alor, ki mo'nn pa Ki dir, my bourgeois, quoi, quand on peut prendre kas ar paran, mama, père ou père, ah. Vire vann avek sizo, pa konpran. Non, me pran enn vann an vetiver, hein, bann vann an vetiver la. To pran sizo la, to ouver li. Me mo sizo laba. To pran sizo la, to ouver li, to pik li dan vann la, koumsa, li bizin koumsa, hein, sizo la pike dan vann la, sa de pwint la. Apre, to met to ledwa dan sa de bouk la. Mo pa anvi leve, mo pa kontan mem montre mo sez, mwa. Atann, sey gete, hein. Lerla, to pik sa dan vann la. Pa leve, ou pena zip. Non, pa kapav, we. Kouma to konn sa? Ah, me, voilà. Mo'nn trouve, mo'nn trouve. Lerla, to pik li dan vann la. Lerla, to bizin may to ledwa dan sizo la. Me pans twa, Clo. Letan to'nn pran to ti ledwa, to leker pe douk-dak, douk-dak, deza to pou pe ale, to'nn may sa ladan. Lerla dir koumsa, me semenn deza, mo'nn deza fer li, mo'nn trouve kot kiksoz, hein. Lerla, letan to'nn pik sa dan vann la, vann la, li pe anpandan dan sizo la, li, ok? Ouais, ouais. Li pe anpandan dan sizo la. Lerla, li fer koumsa. Ouais. Vann la tourne. Letan vann la tourn dan gos, to bizin al get dan gos, pa to kiksoz pa'nn tom dan gos. Me si ena de dimoun devan twa, dir koumsa, montre mwa kisannla ant sa de dimoun la ki'nn kokin. Si to pou pe bat pli for, li al tom kote Arsad. Ala, li pou gagn lager ek Arsad, to dir Arsad ki'nn kokin. Sa mem, kan dimoun inn montre mwa kan kiksoz perdi, ou pran ou sizo. Get sa sizo la, sizo taye apel sa, hein, mo koud ar sa, hein, mo pa ke sizo la. Dikou, sa, inn montre mwa, mo kone, mo'nn trouve, pik sa dan vann. Apre, to dir, kok perdi, montre mwa kot mo soz inn ale, kot Clo so kilot inn ale. Kok perdi, montre mwa kot Coralie so linet inn perdi. Me mo'nn deza rakonte dan zistwar lontan. Mo deza rakonte kot mo ti ena enn mont, nou ti poz lor panntier, pa sidewalk, pa kouma ti apel sa alepok. Me ti ena enn soulie koumsa, li'nn tom deryer. Me ti ena enn madam ki ti konn gete Terre Rouge, ti enn organis, ti apel Zoli Fam. Li ti telman, kan ti apel Zoli Fam, mo deza dir sa, li met dirouz, li makiye, enn ta makiyaz dan so figir. Bon, li ansad. Mo mama ti al get Zoli Fam, Zoli Fam dir koumsa, "Madam, mont ou tifi inn tom dan lakaz, al rod ou bann, pous ou bann me pou gete." Kar li mem ti vinn zet sa laba, pa kav dir twa. Me ta nou ris, me pou nou gagn mo mont deryer. Mo premie mont. Mo pe demann twa, Marie-Rosine, si pa kot to isi oubien kot Claude dan zot landrwa. Eski zot inn deza, non, me eski zot inn deza gagn, ah. Ouais. Insignifiant. Sa, se inn dir, Marie-Rosine inn dir kilot. Li dir depi kan Claude met kilot? Me li konn pa ki zafer, mo krwar. Serye, love. Mo pa kone si pa zot si dan zot landrwa, zot inn tann mem, anfin, preske mem zistwar. Si pa enn zour to pe ale lor motosiklet, to ena trouv enn tifi pe deboute lor bor sime aswar, blan, bien zoli tifi, pe dir twa koumsa, e, lerla to arete ar tifi la, to konpran, bann ti garson arete ar tifi la, dir koumsa, "Mo kapav al kit ou kot ou?" Lerla tifi la dir li koumsa, "Me wi, mo pa res lwin la, aster la." Pov ti boug, pran triko, oubien pran jaket, met lor tifi pou tifi pa gagn fre, lerla al kit tifi divan so laport. Lerla li dir li koumsa, "Me non, gard jaket la, demin." Hein? Wi, nou ti rakont sa. Wi, pran jaket la, kit li kot, kit li soz, me kan mo ti pas, wi, me aster la, mwa, mo ti konn sa zistwar la, parski mo aryer granmer res sorti Beau Bassin, hein, mo mama, enn mamzel sorti Beau Bassin. E alor, bannla, mo aryer granmer ti kontan rakont sa bann zistwar la. Mo aryer granper, li sorti Rodrig, bann Agat sa. Aster la, ler li rakonte, li dir koumsa, wi, mo ti al kit, anplis mo granper explike ki li'nn pran so bisiklet, to kone bann vie bisiklet nwar ki ena gro bisiklet la, Claude. Ale, al kit tifi alepok, hein? Bisiklet la apel Kobo. Wi, al kit tifi la alepok, met li lor soz, mo apel lor, pa lor port-bagaz, lor gidon, soz, kouma apel sa, ti ena enn soz devan la. Tifi la. De segonn, de segonn, Coralie, dezole. Claude, ena enn mesaz, mo pa pou pran so nik, de Christopher. Est-ce que tu comprends? Continue, Coralie. Wi, ler aster la, ler al kite, li dir koumsa, li'nn al kit tifi la divan laport so fami. Landime, li dir li koumsa, "Demin mo pou vinn sers mo jaket." Aster la, pov piti, li'nn al kot madam, li'nn al dir li koumsa, "Me wi, mo'nn vinn sers mo jaket." Madam la dir li koumsa, "Me ou'nn vinn sers jaket, ki jaket? Pena okenn jaket." Dir, "Non, yer swar mo'nn vinn kit enn tifi la." Ah wi, mo'nn vinn kit enn tifi la, me madam la dir li koumsa, "Me pena tifi res la." Li dir koumsa, "Non, non, mo'nn vinn kit enn tifi la." Lerla madam la dir li koumsa, hein? Non, me madam la Rakonte sa, Coralie, de trwa fwa. Wi. Wi, wi. Rakonte, deza rakont sa. Donk, non, nou kone. Wi. Non, me to kone, sa mesaz la, se enn pib sa, Marie-Rosine. Li anvi fer nou, li pe fer nou, pou fer nou vinn, li pe dir pou vinn seleb, aste bann so, to kone, bann, kouma nou apel sa la? Bann booster, bann booster de dimoun la. Wi. Ena lezot dimoun ki konn fer sa, anfin, pa ki kontan fer sa, pa nou, me sa ki li pe rod dir nou fer la. Me pa ena sa, pa ena sa kot nou. Yeah. Si nou ena 10, si nou ena 100, si nou ena 200, nou pou res parey, nou koumsa mem. Par kont, to ena enn mesaz ki pou pler twa, de, mo met li, hein. Jean-François. To Radio TV. Oh, salut Jean-François. Voilà, koumsa to kapav. Coucou Jean-François. Mo lir li, donk, bonswar bann zami, mwa JF, bien sir, mo fami inn deza met enn bal disel dan latet, lapli tonbe mouy mwa, delo sal briy mo lizie, mo deza osi pran enn bin safran Moris, dimoun la dir mwa bengn ek safran, ler mo ariv Rodrig, mo kol semiz inn zonn, bizin met semiz, apre sak fwa mo vinn lakaz, mo trouv enn kilot sal divan mo laport. Ofet, Dimoun la inn met sa pou mo marye ek li. Mo nek Atann, mo pou get pou Jean-François la. Mo nek bril li, nek mo dir selwi ki inn met sa la, so deryer pou brile. Atann, mo pou get pou Jean-François la. Jean-François Tchombo. Mo bizin get pou ou la. Bon, mo pou ale apre bann ti fi, hein. Servan, mo bizin ou la, bizin vinn dir zot la. Bon, ale kouma laskan la, mo pou dir orevwar. Les mo travay, Jean-François Tchombo. Oh la la la. Eh, sa misie Jean-François la, li ena enn latet for sa, hein. Tchou! Selman mo koumans lor nwar. Non, li telman bon, telman li ena bon latet. Hein? Bann la pe rod kraz li. Ena koko kot li. Deryer so studio li fek fer la, la, ena koko. Be wi. Tou, eh, mo trouv enn lot zafer, Jean-François. Ou ena enn nouvo zafer pou rant dan Rodrig la, ou bizin rivaliz avek sa nouvo zafer la. Ouver ou lizie, Jean-François, hein? Ena enn gro, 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 gro zafer pou rant dan Rodrig la, mo pe dir ou, hein. Krwar mwa ki mo dir ou, Jean-François, hein. Ou pou bizin rivaliz avek sa gro zafer la. Me selman, kouma mo konn ou inpe, mem mo pa'nn dir ou rakont ou zistwar, mo konn ou inpe, mo kone ou pou kraz zot ou. Bann la pa pou kapav kraz ou. Enn pake inn rod zet ou anba koumsa, pa'nn kapav zet ou. Mwa, mo pe dir ou la, mo'nn tir trwa kart rouz, enn kart nwar. Disan, ou bizin verse. Mo pa pran poul, mo pa pran kok. Si ou ti kapav amenn de koson Rodrig pou mwa, ou vini. Samem. Mo pe dir ou, Jean-François, ena enn gro, pa pou travay la, ta pa pou gagn lapey ar mwa taler. Jean-François, ena enn gro zafer pou rant dan Rodrig la, pou bizin, mo pa kone kouma pou fer sa. Amenn trwa, non, non, pran, donn mwa trwa koson Rodrig. Zis trwa. Enn pou mwa, enn pou Klo, enn pou Korali. Nou pou kas sa travay la, sa zafer pe rant dan Rodrig la. Mo pa pe koz ou seki pe deza rantre la, la, hein. Biento mo pe gagn enn menas la, biento. Ah, biento sa pe rant dan Rodrig. Mo pe dir ou, napa, mo kone, mo konn ou mwa, Jean-François. Ou latet for, ou bann la pa pou kapav desann ou. Enn pake inn rod desann ou. Personn pa pou kapav desann ou. Kontign ou lavantir. Mo trouve ena kas pou rantre, bann oditer, mo trouve bann oditer pe trouve pena emision la, zot pe dir nou pou rekoumans donn nou Jean-François so juice, parski li pa pe travay, nou pou redonn li so juice pou li kapav relarg nou bann ti emision dan 8 er tanto dan Rodrig. Zis samem bann la pe espere kan ou pare ou vinn dimann zot, zot pou donn ou juice. E nou, nou le zis trwa koson. Mersi Jean-François. Mo espere mo'nn get pou ou bien. Marie-Rosine, an parlan de sa, mo pe trouve dan mo kart ki ou'nn gagn menas tou. Kisannla sa? Jean-François? Wi. Non, twa, twa. Ah, atann mo get kot mwa. Si mo'nn gagn menas, dir koumsa mo pe koz longanis, pe gat travay. Si zot pa konpran ki apel trwa koson, wi, trwa koson, Jean-François, zis trwa. Zis trwa koson. Si zot pa kone ki apel fars, la bonne humeur, la joie et la bonne humeur, me lezot res dan lignorans. Vwala. Jean-François, mo pe dir ou trwa koson. Me selman, ena enn gran patron kot ou la. Ey, wi, mo pa'nn trouv sa, mo ti pou al rat sa, Jean-François. Ena enn gran patron la. Dir li seki ou ena lor ou leker. Dir li seki li'nn fer, li'nn tay ou kart la, gran patron ki kot ou la. Fer li kone li'nn tay ou kart, ou pou tay seki pou li osi. Enn sel, mwa, enn sel zafer mo pou dir li, mo pa konn li, mo pou dir li ki li, seki li'nn fer an kelke mwa, an 3 mwa, ena dimoun inn rod fer an plis ki enn lane, pa'nn reysi fer. Donk, vwala. Donk, 18 000, 18 000 inn pase. Se pou sa mo pe dir sa koumsa. 18 000. Se pou sa mo pe dir sa la. Donk, vwala, kontign sime la, sime la klir, epi pena problem. Vwala. E apre, pardon, Claude. Bon, apre, Jean-François, se enn dimoun ki mo'nn konn li atraver Facebook, mo trouv li, so lavwa ki ena. Lavwa Jean-François, se enn lavwa zournalis. Savedir, enn orater, li bizin konn koze, li bizin konn plas so mo, li bizin konn esper so kamarad fini koze pou koze, li bizin vey lokazion kan pou rant dan enn konversasion, pou pa non pli, kouma mwa ek Coralie ek Claude la, kan nou pe koze, Mo anvi dir enn kiksoz, mo aval li, mo atann kan Coralie pou met enn fay, pou mo kapav rant dan fay la, pou mo kapav aret Coralie. Mo aret li toultan, mwa, parski sa, sinon li deplatere. Coralie pena fay, li, donk li ale mem, li. Kouma li demare, li ale. Mo konn so fay, mwa. Jean-François, enn dimoun, li konn so travay. Li kapav fer sa travay la. Selman li pena mwayin pou fer le travay. Avan, li ti pe gagn bann djous, defwa li'nn arete. Li ti gagn enn travay, bann inn tay so kart. E lerla gran palto la, so semiz oranz inn zet li. Me la, semiz oranz kot ou la, fer li kone. Ben wi. Wey, li'nn vini la, li'nn vini la, rod li. Li'nn vinn kot ou la. Sa mo pe dir bann dimoun ki konn fer travay, pa ti kapav fer travay ek sa lespes figir la. Me pe vini la. Non, me se vre, hein, Jean-François, so toradio.tv, ki pa mal dimoun andeor Moris inn ed li, ena dimoun Ostrali, Kanada, Lafrans, Belzik, kot sa ankor, Angleter, inpe partou, inn ed li, inn resi fer enn studio, inn resi ariv lwin, me ena enn tay lerb anba so lipie, li pa'nn resi gagn travay, dikou, li pa pe kapav pey so kab. Bann dimoun, bann Rodrige, bonzour bann Rodrige sirtou, ki swiv bien Radio 230 e Toradio parey. E zot, mo panse nou bizin soutenir Jean-François, nou redonn li sa lelan la pou li ale, parski li fer pou sa travay la. Vreman, hein. Sa vinn de la, hein. Enn zafer ki mo'nn sirpri, mo'nn sirpri, mwa, zordi, zisteman, sa enn dernie mesaz, tre fresh news ki mo pe trouve. Mo'nn sirpri sa kantite, kouma mo pou dir sa la, sa kantite zoli mesaz ki zot inn avoy Semiz Oranz kan pe vini la zordi, sa kantite zoli welcome, zoli mesaz la. Mo esper ki sa bann mesaz ki zot inn avoye la, mo pa pe met lizie lor sa bann zoli mesaz la, mo esper ki li pou vo lekou. Donk, vwala. Non, se bann mesaz via, sa pe avoy li lor via. Ah, me ena kanmem bann zoli welcome. Se tou. Enn pake. Pa mwa, an tou ka. Kouma Jean-François an live la, mo ti pou poz enn kestion. Mo rapel lontan, mo granper, mo aryer-granper ti pe rakont mwa ki Rodrig, lontan, bannla met panie banann divan laport, pena personn ki gete, bann dimoun vini, vinn pran banann, met zot kas. Me mo granper toultan ti dir mwa ki, koumadir, kan bann dimoun ki, koumadir, pa peye pou kan zot pe pran banann, apre zot gagn bann kiksoz. Eski sa, kouma apel sa, eski sa zistwar la li vre? Parski mo'nn deza pas, mo'nn deza al Rodrig plizier fwa. E mo'nn, hein? Koze, koze. Wey, mo'nn deza al Rodrig plizier fwa e se vre ki, koumadir, to pase lor sime mem, kan to al, kouma apel sa, Plaine Corail e tou sa. To trouve bann dimoun met bann banann lor sime, e pena personn ki gete, hein, bann dimoun vini, zot pran zot banann, zot met zot kas, zot ale. Ti reponn twa, akoz Coralie sa. Ki zafer? Mo pa kone, la vinn dir akoz Coralie sa. Jean-François, big up. Sona, Somna, plito, bonzour. Alor, ki ena ankor? Marilyn ki'nn dir. Jean-Michel pe dir tang Rodrig bien gra. Li tann dir tang Rodrig bien gra. Ah, nou bizin al Rodrig kot Jean-François sa. Zour nou tou al Rodrig la. Mo pa kone ki Jean-François kot pou met nou, mwa, hein? Jean-François bizin lwe Plaine Corail antie. Non, mwa, kan mo al Rodrig, mo al Anse aux Anglais. Mo kontan laba. Ou, pa mwa, ou al laba. Nou, nou pou al kot Jean-François, nou. Mo kontan laba parski to kapav, e non, to kone ki mo riye, mwa, kan to al Rodrig, bann la dir twa koumsa, Zeus, lagar Port Mathurin, zis dan kwin la mem la. Pa tro lwin. Wi, deryer la mem la. An Alzas, dir ou laba deryer. La ou ena pou marse la, hein? Wi, wi. Wi, Jean-François, plus connu sous le nom de Ti Colette. Voilà. Me sinon sa, Claude, mo krwar nou pou aret la, si nou pena ankor mesaz bann dimoun, parski to soz al lwe zordi, non, to lapart. Exactement, exactement, mo bizin al lwe pou enn anrezistreman kot mwa, donk mo bizin liber. Eh, atann. Ekoute, Claude. Ena Jean-François, ena Arsad. Sa de la, mo krwar zot pou vinn rival la. Alor sa pe dir, sel pei li pena madam. Ah bon? Alor sa, mo pe gete la. Me ou kapav gagn misie. Gagn misie. Sa, kouma apel sa, Claude? Oh, sa ki anvi vinn kobo. Atann, atann, atann. Atann. Savedir, Arsad, la, seki mo pa'nn tande ki Coraline dir, mo pa anvi tande non pli. Arsad, la ou pa pou kapav gagn madam dan Rodrig. Gagn misie. Zis an Frans ou kapav gagn sa. Sa, ou pa pou gagn sa. La, ou bizin Jean-François. Pa pou gagne, get sa. Mo gagn li pik, tref nwar, toulede nwar, toulede nwar, toulede omond. Me toulede misie. Eh, Arsad, ou pa pou kapav gagn madam dan Rodrig. Fode Jean-François dir sa, la mo pa ale li, la ou pou gagne. Pena sime pou ou. E tou nwar sorti la, mo gagn enn rouz. Enn sel madam pou tou. Tou nwar. Mo gagn tro vit, mo gagn swazi, mo gagn tou nwar mem. Tou tref. Mo gagn le omond. Kouma ou ena zimaz koumsa lor ou kart ou? Mwa, me ou kone, mo bizin dir zot enn zafer. Bann fos kart sa, bann kart zwe zwe. Vre kart sa. Atann, mo pou dir enn zafer. Per Laval, konbien tan inn pran pou, kouma dir sa, Claude? Kanonize? Kanonize. Parski beatifie. Non, beatifie. Beatifie, hein. Mo pou dimann lot la, hein. Konbien tan, bon, donk, gagn lapenn, hein? Konbien tan inn pran? Boukou letan. Boukou letan. Boukou letan. Mo krwar, e, kot twa, ena bann sin. Ena enn santenn dane, mo krwar. C'est en Belgique ? Non, il y a pas de saint en Belgique. Ok. Me par kont, ena dimoun dir, oh, mo'nn gagn don. Pa vann lekorob, alor? Mo'nn gagn don, non, non, parski get kouma an Frans, ena Sainte Thérèse, ena, ena sin an Belzik, donk mo pe poz twa lakestion, eski vann lekorob an Belzik? Si, si, non, non, je sais pas. Ena sin ki fer bizin vann lekorob. Bon. Je sais pas. Je sais pas. Je vais faire dezord dan travay la, la, hein? Ah. Oh. Non, ena dimoun dir, oh, zot inn gagn don. Dan mo somey, mo reve. Lavierz inn vinn koz ar mwa, inn donn mwa enn don. Mo revini la, hein? Lor la mem. Mo revini la. Wi. Savedir, ena dimoun dir, oh, linn gagn don. Savedir, Claude, mo rann twa to repons, to pou tann li apre pli tar. Mo'nn gagn don dan mo bann kart. Mo'nn aste enn pake kart dan Super U, Moris. Mo montre mo bann kamarad travay isi. Me selman, ena enn pake vi Moris lor la. Me normal, mo konn Arsad tou so zafer, mo konn tou zafer Coralie, mo konn zafer Claude, parski nou lor mem radio. Souvan nou ena bann koze ki nou koze. Normal, mo pou dir Arsad, mo pe gete, mo konn Jean-François, parski Jean-François, Lotoradio, souvan mo get li, mo get so radio, mem mo partisip dan so bann emision, souvan, souvan, souvan. Mo bizin dir Jean-François get bien sa, parski ena enn konkiran avek li biento ki pou bizin amenn trwa koson. Me ena dir ou linn gagn don. Abe Per Laval, tou sa tan, tou sa bonte ki linn fer la, li bizin pa 100 an, pa 50 an, pa 60 an pou li vinn sin. Pou nanye, mo dormi aswar, mo leve, mo'nn fini gagn don, mo'nn fini vinn, mo konn get dan kart, mo konn get lavenir, mo konn tousala. Enn lot zour nou pou koz lor get bann mark dan lamer, sa mark ki ena dan lamer la. Enn lot topik nou pou koz lor la. Me kouma nou kapav vinn gagn don, nou dimoun ki al donn nou kas laba? Nou pa poz nou lakestion ki don la pa gagn dan kart, don pa gagn lor lili. Deza kouma mama dir ou sa, lor bor lili pa asize. Lili enn zafer bizin res prop sa. Al dan menaz lor la. Ou bizin pa asiz lor lili. Alor, si ou al dan menaz lor lili, ou'nn gagn don ar Bondie. E ou la, Bondie vinn donn mwa inpe don, mo kapav fann inpe kas partou do. Atann. Kart, to kart zoli, Marie Roselyne. Mem kouler ek to blouz. Wi, tou mo zafer ble, mo kontan kouler ble, mwa, hein. Lamer. Marie Roselyne, an pasan, ou bizin get kart pou mwa, pou dir mwa, eski mo pou marye biento, eski mo ena, kouma dir sa koze kreol la, eski mo ena galan, eski mo pou gagn zanfan? Non, mwa, mo pa get sa bann koumsa la, mwa. Mwa, mo get sa bann zafer ki pou fer ditor. Ah. Pa get sa bann zafer ki bon, kiksoz la, parski, Mwa, mo bizin gagn koson, mouton, tousala, madam. Ki ou pe vinn rode? Non, me la, ou bizin dir mwa, eski biento enn bann zafer pou arive lor Facebook lor mwa? Atann. Ouf, mama, ou kone, sa sinn la lor mwa depi mo'nn koumans lemision, depi sipa 1 er la, madam. Mo bizin desann sa, al poz sa anba la. Bizin desann sa sinn la, la. Pa pou kapav tini ankor, mo de zepol pe fer mal. Vremem, organis ti dir sa lontan, pou zot. Lerla dir koumsa, atann, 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 mo pou montre zot kouma ti fer sa lontan, mo'nn bien tou gran dimoun. Alor, tou Christophe pe pase deryer, ou pe ale? Bon, fini marye, e an plis avek so semiz blan, to ti ena rezon, taler la, so semiz blan. Alor, lontan, longanis dir ou koumsa, vini asize pou fer zwe, li di pou zwe la, longanis la pou zwe la. Alor, nou zanfan, nou pe zwe la, nou pe tourne, nou retourn dan nou bi di size. Nou pe tourne, tourne, tourne la. E la, mo pou dir, hein, kot nou mem ti ena, hein, kot nou mem ti ena, get kot ena rod so kor. Alor, la, longanis la pou asize. Li bien koz ar twa, li bien konn to zafer, kouma nou ti dir taler la. Apre, lerla, li bizin apel so sinn lor li. Ah ouais. Tansion, enn kou sinn mont lor mwa, zot donn mwa kout kivet dilo, parski mo pa'nn manze la, mo pe gagn febles, si mo tonbe, se parski mo pa'nn manze. Ke sa la, li ki groser kart pe montre. Lerla, longanis la ki pou fer? Li asize, li bizin aranze la, pou li, so lespri vinn lor li. Fer mo ti fer taler la. Lerla li fer koumsa. Atann la, hein, mo pou fer longanis la an direk la. Li fer koumsa. Li alim so kanf, lerla li get twa koumsa. Li get twa koumsa, li alim so kanf. Lerla li dir twa, pa koze. Tank to koze, li pa pou alim so kanf. Kouma to'nn koze, kouma to aret koze, li alim so kanf. Lerla li fer sa. Bonzour, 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 piti fi. Bonzour, piti fi. Bonzour, piti fi. Piti fi, bonzour. Lerla, kifer apel mwa isi la, piti fi? Kifer apel mwa, piti fi? Hein? Kifer apel mwa? Me mo'nn vinn get ou parski mo zanfan pa pe dormi, sa pa fete, hein? Ou piti fi pa dormi, ou apel mwa isi. Fer koumsa. Pa res tou mo latab, fer koumsa. Li alim kanf. Montre, li pa koze li, parski to pou konn so lavwa. To pou konn so lavwa, li pa koze li. Alor, li montre twa kanf, lerla, mo matant, lot ti tifi, li alime, rapid alime, alime kanf. Alime kanf, li fer, la, seki mo trouve la, mo trouve la, piti fi ena manze kot enn dimoun la, dimoun la, lang la tourne, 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 letan fini apre, li dir, fini ar mwa, ou fini ar mwa la, fini alim kanf, fini dimande tou, li mem fer pri, lespri la mem fer pri, hein. Kom li pou pran tou, dir ou ki pou amene tou. Apre, li dir, ayo, mo'nn bliye dir enn zafer. Eh, piti fi, ou kone kouma sa dimoun la, la, li fatig mwa dan mo lekol la, la, lontan mo'nn finn mete asize isi la. Hein? Mwa, mo pou bizin ale la, ou dir mwa ankor, bizin ankor gete ankor la, piti fi. Lerla, be ale, ale, nou zour. Lot kou mo vini ankor, piti fi. Savedir, se koumsa li bizin tir sa sinn ki li met lor so zepol la, la. Sa pe fatig li. Lot kou to vini, kifer ta lot kou to vini? Savedir lot kou amenn ankor. E mo'nn konn gete. Wi, ben wi, korek. Bon, ben, piske zot tou pe fer zot zwe tir kart, mo montre zot kouma mo konn tir kart, mwa, isi, mwa. Hein, mo fini ar zot enn kou la. Ale, ale. Donk, mo ti zwe, mo zwe taro, nou pou fer, mo fer enn, mo'nn fini bate tou la, hein. Apre, mo montre zot kouma mwa mo tire, e donk, Marie-Rosine, to bizin donn mwa enn sif ant 1 e 3. 6. Mo dir, atann, 1 e 3, to dir mwa 6. Ale, pa grav. Ayo, eskiz mwa. To kone mo lespri tro lwin, ala, ale, ant 1 e 3, silteple. 2. 2. Savedir mo koup de fwa. Enn e de. Donk, on est là, ok? E la, mo remet tou. E aster, Coralie, to pou donn mwa de sif. Ant 1 e 10. 8, 4. 4, 8. Dakor? La, nou pou al rode la, hein. Mo tir li an live la, hein. Enn, de, trwa, kat. Get ki arive pou twa. Valet de trèfle. Valet de pique, pique, sorry, valet de pique. Donk, to trouve, savedir ena enn zom pe vini, ki par la, ki pou ena enn inflians lor twa la. Sa bien. Ok? On continue. Esther, mwa, mo anvi kone ki pou ariv nou, letan mo'nn panse, mo'nn dir, mo anvi kone ki pou ariv nou dans les années à venir, dans les mois à venir, quoi, ok? Oui. Le deuxième chiffre, c'était 8. Donc, on arrive. 5. Mo montre. 5. Sa, se cinquième carte. 13. Oui. Li dir nou, be, li dir nou, ena dimoun kapav krwar, pans lasans, me get bien sa foto la. Get bien sa foto la. Enn foto, ena enn fet, on dirait, hein? Ouais. Aha, ena enn fet. E le chiffre 13. Pena, nou ariv sixième carte. Par kont, sixième carte la, mo montre. L'as de pique. Ayo. E l'as de pique, to kone, pa tro bon. Savedir ki ena so bann makrotaz, eskiz mwa, so bann M ki pe sey fer nou, sey fer ditor, to konpran? Nou ariv septième carte. Ou pa gete, hein? 5. E la, ki ena, oh, mo trouv ena dimoun, get ki pe fer. Eh, se vre, hein, get ki pe fer, dimoun la pe fer. Mo trouv enn fam, e twa, get ki li pe fer, fam la. Ki li pe fer? Pa tro bien. Ebien, li pe koud. Ayo! Kot mwa sa? Ben wi, li pe koud, twa to pe asize, gete, li pe koud. On est d'accord. Eh, Esther, ariv to kart la. 8, huitième carte. Mo pa pe gete, hein, mo pe gete avek zot. Esther, nou gete ki pou arive la. Huitième carte la. Ah, huitième carte la, mo trouv li. Ti andan. Donk, le roi, le roi de pique. Ok? Sa. Donk, voilà. Donk, savedir, me zafer la ase pozitif. Ase bon. Hein? Ouais, ase pozitif, hein? Mo pe get enn zafer Marie-Rosine. Anplis, Claude fer sa bien koumsi vreman li pe get kart pou mwa tou. Non, me atann. Tout sa se fait avec, ena, ala, mo explik zot enn zafer. Mo explik zot enn zafer. Parski ena enn zafer ki mo'nn bliye dir. Mo ti ena enn kamarad ki ti get kart taro, hein, franse. Enn Fransez ti get kart taro. Li ti fini fer so soz, li get kart taro, li vinn kot mwa, vinn dine, tou sa. Dan nou pe koze, mo dir, ki to fer? Li dir mwa, dan so hobi, li kartomansienn. Sa se le nom, hein. Lerla mo dir, ah bon? Be zame mo ti krwar sa, parski enn kamarad bien, anfin, intelligente, érudit, avek tou seki bizin. Li dir mwa, non, li kartomansienn, li kontan sa, li al fer letid ladan e tou sa. Mo dir, ok. Mo dir, be get pou mwa. Gete, nou fer, nou pe zwe. Nou dir, be, nou fer enn soz, nou zwe. Lerla mo dir li, gete, li gete, li gete, li dir enn pake zafer, me mwa, mo pa'nn tro pans sa. Apre, li dir mwa, selman ena enn sel zafer, li dir mwa, mo dir, selman kouma mo gete, kan ena bon, mo dir, e kan ena pa bon, mo dir osi. Mo dir, be sa mo kontan, parski twa, to pe dir mwa seki pa bon. Lerla li dir mwa seki pa bon, li dir mwa koumsa ki disi 2 an apepre, mo pou fer enn depresion. Ok? Enn breakdown. Mo dir, we, li dir mwa, non, li dir mwa, mo pou fer enn breakdown parski pou ariv mwa enn maler dan mo fami. E la, letan, e pourtan mo pa krwar, hein, mo dir zot. Ki arive disi 2 an, dan le 2 zane, mo papa mor. E mo fer enn breakdown pandan omwin 6 mwa. Donk, efektivman, inn ariv sa. Lerla toultan mo pans sa, mo dir, ah, pa mal seki li'nn dir mwa. La, apre, mo ti dir li, be, be wi, me bon, voilà, de tout fason, to papa mor, se normal ki to fer enn breakdown, hein, de tout fason. Bon. Epi, atann, les mo fini sa, les mo fini sa. Pardon, pardon. Ti ena zis sa. Letan mo'nn fer sa breakdown la, apre mo'nn dir li, be, ki sa zistwar la, li, savedir ki to kart ti bon. La mo'nn dir li, be, aprann mwa, aprann mwa, mo anvi kone, mo anvi al ziska bout. E la, mwa, mo'nn fer mo ti resers, li aprann mwa, li aprann mwa so bann prinsip, li donn mwa enn ti liv, tou sa, mo'nn aprann. Me seki fer ki letan mo tire, ah, be souvan mo amiz mwa, mo tire pou, letan mo ti pe tire pou bann dimoun koumsa. Lerla mo, apre, avek so bann prinsip, kouma to fer, kouma to gete, par rapor a taro, hein, li'nn fer mwa kone par rapor a taro. Lerla mo gete, mo dir, to, selman mo kart taro, sa mo revinn ver twa, Coralie, li enn vre jeu de tarot. Li pa enn zwe de taro. Wi, wi, mwa osi, anfet. Hein? Exactement. Lerla, li dir mwa, aste tel kart, machin, trik, taro pou sa. Ayo, mo pa kas latet. Mwa, mo ti pe kontan. Non, anfet, mo pou dir twa, mo'nn aste pou mwa a Paris, ok? Mo'nn aste pou mwa. Mo'nn aste pou mwa a Paris. Anfet, mo pa'nn aste, mo ti anvi aste, lerla enn kamarad inn donn mwa sa kado. Li bizin koumsa, sa. Hein? Li bizin koumsa, sa. Se sa, anfet. An prinsip, to bizin pa aste, se enn kikenn ki bizin donn twa li an kado. Lerla, mo kamarad inn donn mwa, mo kamarad osi ti pe fer, ti enn kartomansienn, enn Fransez, enn zitane an plis. Li ti enn zitane, enn vre zitane. Wi, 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 ti ena sa lorizinn la tou. Me li ti... Voilà, enn vre zitane, se li ki ti donn mwa sa an kado. Kontrer li kot mo kouzinn, mo bizin pran li. Me le trik, se ki lafason dont to'nn fer li, to'nn fer li de la mem fason ki enn, kan to al get enn dimoun ki pe get kart, li. Me mo'nn fer li koumsa, mo'nn fer li parski li montre mwa koumsa, li. Fam la. Li montre mwa koumsa. Bon, bann zanfan, dir, mo les Marie-Rosine, se Marie-Rosine ki ena mo lafin, se son emision e tou sa. E pou ki nou kapav ale, pou ki mo kapav ale, parski la, mo bizin al fer anrezistreman dan lakaz. Se pa mo de lafin, se zis pou dir bann oditer. Lor Radio 230, se enn landrwa kot nou ena boukou limour, hein, lazwa e bonn imer. Se vreman ki nou pa konn get kart, hein, nou pe rakont bann zafer ki nou tann dir, apre nou fer riye, nou fer dimoun kontan, nou pa konn fer kontan dan lot fason, nou fer li koumsa, e petet biento pou ena bann ti video ki zot pou trouve kouma bann lekip Radio 230 pe fer. Si nou ti kapav, nou pa pou fer mem travay Comico, me ena bann zafer pros mem de Comico ki zot pou trouve biento. La, nou zis dan Zistwar Lontan. Zistwar Lontan, se enn emision lor Radio 230, rakont bann zafer ki'nn pase dan letan lontan, bann zafer ki mwa mo kone, ena kiksoz ki mo pa kone, lot zour mo matant dir mwa, "E, Mamoun, to pa kone twa." Lot zour, Cyril vinn kot mwa, li dir koumsa, "Ena kiksoz to pa kone parski to pa ankor rakont sa." Savedir, mwa, seki mo rakonte, seki mo ena laz konesans, mo dernie zafer ki mo kone, mo ti ena 9 an, toultan mo pou dir ou sa, mo ti bat Roze sa zour la. Sa ankor la. Savedir, dernie souvenir a laz de 9 an a monte ziska zordi, mo ena 60 an. Me anba sa, mo ti abitie fer enn rev ki mo pe asize, mo pa pe kapav leve, enn bef pe vini pou mo sove, pa resi sove. E sa rev la, mo ankor rev ziska zordi. Detanzantan. Me apre sa, mo pena souvenir. Me par kont, mo bann frer, zot ti pli gran ki mwa, zot ena enn lot bann souvenir. Enn lot zour, kan mo gagn mo bann frer, mo ser, mo mama e tou, mo matant e tou le toutim, kouma dir Coralie, a se moman la, mo pou fer bann live direkteman kot dimoun la, si Bondie beni, gard zot ankor, pou rakont seki zot, zot kone. Seki mo rakonte, seki mwa mo'nn viv, mwa mo kone. Me a okenn moman ki nou longanis. A okenn moman nou konn get kart. Sa se enn kart ki mo'nn amene pou mo montre mo bann koleg. E mwa, se enn kart taro ki mo zwe, parski apel sa jeu de tarot isi, anfet, ki mo zwe. E bann Franse. Ni Claude longanis, ni nou kone, nou pa'nn gagn dan rev, dan soz, ni dan menaz non pli. Par kont, se la pou nou ri. Nou interese, nou pa denigre tou bann ki pe dir zot konn gete, se pa ki zafer la, me nou kone, pou nou, mwa, mo drwat, pou mwa, tousala, se les dimoun, se de la fime, se et cetera. Voilà. Donk, pa vinn menase, pa vinn nanye. Voilà. Parski nou la, nou pe fer nou lemision, nou pa agas personn, dimoun, mo panse, kontan, parski nou'nn koumanse avek de dimoun, nou ankor ena 37 dimoun la. Nou ti'nn monte ziska lasemenn dernier, nou ti gagn 112 dimoun. Se laswit de nou semenn dernier. Me a okenn moman, nou pe vinn dir, si ou longanis, si ou treter, si ou bater kart, si ou lougarou, mwa, si ti mwa dan plas, mo res trankil. Mo res vreman trankil, mo les parle les gens, kwa. Parski mo pa bizin fer dimoun kone ki mo fer li. Voilà. A okenn moman, mo'nn vinn dir, Arshad to longanis, Coralie to longanis, lot to longanis, nou dan enn emision radio lor 230, Radio 230, www.radio230.com, kot sakenn ena so zour lemision, e Claude inn fer enn vakans enn eternite, aster li revinn fer sirfas. Mo revinn fer sirfas. Claude bien depanse plito, pa babis. Claude bien depanse, hein. Bon, an pasan, mo'nn trouv Rachel kelkepar taler la, hein. E voilà. Nou la, Sa radio la, se le premie radio web dan lemond antie, sa mo kapav dir. Le nimero 1 radio web, ki mem lor tou radio dan Moris koz sa. Voilà. Alor, mo bien kontan tou sa dimoun ki'nn get nou la. Mo'nn montre zot kouma longanis lontan ti gete. E sa pe pez lour lor mo zepol la. Zot bizin arete, bizin krak sa ledo. Ouais. Non, e mo, non, seki mo pou dir zot, antouka, mwa, ben, mo pou retrouv zot zedi avek enn zoli sirpriz. Enn zoli sirpriz. Bien. Donk, avek invite, avek invite. Donk, voilà. Vers quelle heure ? Ben, mo pou fer li ase to, parski mo pou ankor inpe ant le de, ant larantre, et cetera. Si mo resi fer li apartir 18 er, si mo resi fer, mo pou fer li. Ok ? Donk, voilà. Atann, mo vinn dir enn zafer. Mwa, ena le mot de la fin, le mot du moment, le mot du jour, atann nou a trouve, atann nou pou tande, atann nou gete. Oui. Oui, en temps et lieu. Timoun so figir, mo fini kone. Voilà, mwa, mo tien a remersie Marie-Roselyne e Claude ki zot inn invit mwa lor zot emision. Lasemenn dernier, mo'nn ranplas Claude enn tigit, nou'nn bien riye. Sa semenn la osi, nou'nn bien riye. Bien gete. Bann zistwar ki nou pe rakonte, nou pa'nn servi nom personn. Mo pe pran mo responsabilite, mwa, personelman, pou tou bann zistwar ki mo'nn rakonte. Seki anvi pran li pou li, li pran li pou li, li lib. Me antouleka, se bann zistwar veki ki nou, nou'nn gagne, ki nou, nou'nn tande par nou bann fami. Parski mwa, mo'nn deza, mo pa pou kasiet zot, mo'nn deza al kot enn longanis, mo pa pou kasiet zot. Nou tou inn fer sa. Nou tou inn fer sa. Non, non, mo'nn deza fer li, parski enn dimoun ti, se parski, ofet, mo ti pe gagn enn problem migrenn a sak fwa. E li leve detanzantan, e lerla, enn dimoun ti zwenn mwa, li dir mwa koumsa, be mo fer travay, mwa, si to le mo get soz, li ti fer mwa amenn ziromon, non, ziromon sinwa ou pastek sinwa, mo'nn bliye kouma apel sa. Patison ? Non, wi, samem li ver la. Patison inpe plat koumsa, li oranz. Non, non, pastek sinwa. Ofet, bann longanis servi sa souvan. Li apel sa pastek sinwa, li ver, dakor. Ti fer mwa amenn sa, ti fer mwa amenn enn boutey rom e tou. Dir mwa koumsa ki, kouma dir, enn dimoun inn fer travay avek mwa, mo ankor rapel tre bien, li res Rose Belle, ok. Voilà, si li rekonet li, tan mie. Ouais. Ouais, ouais, lerla ti vinn, ti dir mwa koumsa ki enn dimoun inn fer travay avek mwa. E ofet, sete pa sa. Voilà, seki kone ki maladi mo ena, zot kone, me mo pa pou dir li. Me antouleka, sete enn maladi ki mo ti ena, ki ti pe fer mo latet fer mal. Me antouleka, se bann experyans ki nou veki, ki nou pe rakonte, ki nou pe fer zot riye avek sa. Wi, wi, wi. Parski nou pe fer bann moman, Coralie, le zour ki to ti pe viv sa, nou pa ti riye lerla. Wi, me aster la, nou oblize riye. Be wi. Me voilà, se bann experyans ki nou fer e mo remersie fransman la Radio 230, mo remersie tout so lekip, ke se swa Jean-Michel, Jean-Yves, Claude, Marie-Roselyne, Arshad, Daoud, mo remersie zot enormeman pou zot bann emision ki zot fer lor Facebook. Mo tien a dir ki personn pa gagn kas dan sa zistwar la. Ok. Malerezman, nou bann longanis pa servi nanye parski nou pa gagn kas ar sa, Marie-Roselyne. Voilà, e nou fer sa benevolman a sak fwa, ke se swa bann invite ki vini e tou, bann artis ki vini, a okenn moman, voilà, nou pena okenn esanz kas, sepa ki zistwar. E osi, mo remersie tou bann dimoun ki swiv la Radio 230. Nou pe koumans, nou pe kontign partaz nou bann emision ki pou ena lor Radio 230. Mo tien a dir, mo pa travay lor Radio 230, mo travay an, hein? Les Claudia, si to pa travay. Non, mo pa travay, mo sinpleman travay an kolaborasion souvan avek zot, parski, vwala, j'aime bien la Radio 230. E anplis, mo krwar tou dimoun dan lemond antie, tou bann Morisien konn Radio 230, parski nou ena dimoun ziska Kanada, Lostrali, Lalmagn. Vwala. Rodrigue. Hein? Rodrigue. Rodrigue, vwala, nou ena boukou bann dimoun partou. Partou, hein. Vwala. Partou. Wi, partou. E vwala, mo remersi zot. E pa bliye ki le 12 novam, nou ena enn big lafaya ki pe arive avek la Radio 230 e lasosiasion La Diaspora Mauricienne de France. E kouma zot kone, Claude, kouma apel sa? Marie-Roseline, Arshad, Daoud e Jean-Yves, vwala, nou fer parti di komite Miss Diaspora Mauricienne. E pa bliye ki, kouma dir, bann dimoun ki pe swiv, bann tifi ki lor diaspora mauricienne, kontigne soutenir zot parski zot pe aprann boukou kiksoz e li difisil. Mo sipoze Marie-Roseline, to kapav repran sa pou dir mwa wi, bann tifi la, inn bizin dir twa ki ena boukou kiksoz ki ena pou aprann. Wi. E, wi, e vwala, li pou tenir a Montreuil le 12 novam. E pa bliye ki, kouma dir, zot bizin rezerv zot plas parski plas limite. Ah, si, parski, pardon, plas, vreman, nou pa ankor mem tir biye, nou pa ankor mem tir flyer, nou fini ena lamwatie plas inn fini rezerve. Wi. E vwala, biento, kouma apel sa, nou teknisien Daoud, apre se vakans, va petet, anfin, va met an lign tou le detay de Miss Diaspora Mauricienne lor lapaz. Apre osi, le 19 novam 2022, nou ena konser Emile et Images isi an Belzik ki organize par Exotic Concept, Annick, dakor? Zot ena biye ki deza an vant, parski bann biye, kot soz osi, biye limite. E anplis, kom Radio Nostalgie est le partenaire de l'événement, à partir du 12 novembre, pou ena koumans fer bann, pe koumans fer bann piblisite lor zot Radio Nostalgie. Savedir, pa bliye, deza ki nou bann biye la pe vande toulezour. Mo konsey bann dimoun ki pou vini, pran zot biye, ke se swa lor Miss Diaspora Mauricienne ou ke se swa pou le konser Emile et Images an Belzik. Pa bliye ki pou ena bann artis, premie parti Carole Boyer, MJ Senior e Morgan. Vwala. Pa bliye ki bel lafaya pou ena lor Radio 230, novam, mo krwar tou le semenn pou ena enn evennman ki pou deroule lor Radio 230. Mersi boukou, Coralie, mersi. To trouve kouma mo konn rant ladan, mwa, avek twa. Alor, e Claude, to ena enn dernie mo? Non, non, non. Donk, mwa, be, retrouv mwa, kom touzour, tou le zedi. Nou, lekol repran, lekol repran le zedi. Anplis, mo trouv sa enn zoli dat, lekol repran le 1er septam. Donk, ah wi. Lekol repran le 1er septam. Mo avoy zot mesaz. Ok, donk pa bliye, kaye, gom, fitwar, tou seki bizin la. E nou pou sey fer enn bann emision touzour dan le mem sans, touzour avek la bonne humeur, e parski nou ena enn mari lekip. E apre, nou pou fer sa avek bann artis, kom touzour, avek bann dimoun o nivo de la kiltir. Mo pe anvi met enn ti tous ankor plis kiltir dedan. E lor nou lalang, lor lalang kreol, parski mo trouv enn pake, kouma mo pe gete la, mo pe dir, la bizin refer enn revizion boukou, parski boukou, boukou mistek, boukou erer mo trouve dan sa kreol la. Donk, nou bizin revinn ladan, donk nou bizin remet sa an plas parski nou ena enn lalang, donk vwala. Donk, mwa, be, pa problem, nou pou repran. Pou enn ti lexamen dantre osi, petet, mo pa kone, nou a get sa. Si mo prepar enn ti lexamen dantre, mo bat sa ar zot, enn ti lexamen dantre, kouma tou dimoun, hein. E mo fer sa ale, on dirait, inpe kouma bann lekol pe ale, avek so vakans, et cetera. Ena vakans, atansion, la, ou fek sot vakans la. Oh. Ah, me non, me ena vakans, hein, ena vakans skoler, hein. Pa lorit vakans skoler. Donk, li pare kouma lekol. Lekol. Apre, mo pou anvi enn kote kiltirel, enn kote mizikal, parski, bon, be, kouma zot kone, lamizik ek mwa, sa fer enn, donk, e avek gitar, tousa, mo pou sey fer bann ti zafer, bann ti emision, e bann ti zafer, mo pa kapav tro devwale, mo anvi fer bann ti zafer live, mo pe aranz kot mwa pou kapav fer bann ti zafer live. Donk, me sa, zot a trouve. Hein? Kot ou ti kase, ou aranze? Non, mo bizin aranz studio la, vwala. Mo bizin aranz studio la, met studio dan korek. To konpran? Mo bizin ena de trwa eleman ladan. E tou mo bann eleman, mo fini gagne, mo mank zis enn ti zafer, me apre tou pou korek la. Apre lerla pou korek. Donk vwala, sa mem. Epi, wi, ena enn zafer ki mo ti pou dir zot, ki fer nou kontan, ki fer nou lemision mars bien, dan le sans ki fer nou radio, nou, ant nou, parski nou enn vre lekip ant nou. Enn vre lekip, e sa lekip la, mari, mari soude, mari, mari koumsa, e tou kamarad ladan, tou touzour la pou lot, et cetera. Kouma enn bizin enn ti zafer, mo ti bizin enn ti zafer teknik pou mo rantre, toutswit, ena inn ed mwa. Donk vwala, donk inn dir mwa, ala, mo ti pe rod enn kod, mo gagne deswit. Donk se sa laradio. Donk sakenn, zot pa trouve seki ena deryer, me seki ena deryer, enn gro, gro travay deryer. Donk ena, avan sak live, avan sak live, mo koup la, Clo, avan sak live, nou tann, mwa, mo tir notifikasion, hein. Nou trouve, kouma ou fer la? Zot inn fer, mwa, mo fek dir semenn dernie, nou fer dezord dan studio la, sepa kwa, enn ti mama, enn rantre drese. Wi, vwala. Avan ki nou fer enn live, nou fer kone, mo pe al fer enn live, kom par exanp, lasemenn dernier, sa osi nou kapav dir nou bann oditer, lasemenn dernier, to pa la, Jean-Yves pa la. Enn emision Zistwar Lontan bizin rakonte riye. Mo degaze mwa kot Coralie, mo dir, "Coralie, eski tou sa fer twa plezir, to vinn mo invite?" Li dir mwa, mo dir, "Atann, mo al demann bann la dan radio." Mo ale, mo demande, laverite la, pa pe get dan kart nanye la, hein. Mo demande, mo pe invit Coralie lor mo emision, eski sa deranz kikenn? Le mo zis. Mo gagn enn premie, nou bizin gagn trwa omwin pou nou kapav fer kiksoz la, parski nou met enn kota ki nou a set, si trwa ou kat, hein, Clo, enn zafer koumsa, mo gagn premie, mo gagn deziem, mo gagn trwaziem, ek mwa fer kat. Vwala, mo dir Coralie, ala, vit fe, nou pou fer nou emision boner, parski pa ti ena, pe ale, pe vini. Savedir tou seki nou fer, nou konsantre ant nou. Wi, al dan group dabor. Clo, dan saldebin gramatin, li tourne. Mo dir Clo, ki to pou fer? Li dir, "Mo pa kapav met kamera, pa kapav met kamera la. To pran mo mayo, to ale. Pa kapav met kamera la. Ki to le?" Mo dir, "To pou la, nou pou fer li, parski bann la pa'nn resi fer, to pe ale, to pe vini." Mo kouma to pe vini, pe ale. Pe vini, pe ale. Mo kone, fer zes. Dikou, mo pa dir Clo, mo invit Coralie, parski mo koumans avek Coralie semenn dernie, mo bizin fini sa ar li. Non, normal, li ti normal. Toutafe normal. Vwala. Clo vini, tou Coralie pe asize dan salon, li pena pou dir nanye, li ena pou rantre isi. Me Coralie osi, bon, tou, li isi, tou so bann zafer ti trene, hein, dan fet, tou sa. Ayo, hein? Ayo. An tou ka, mersi, dokter. Si mo ti met foto, si mo ti met foto, zot gagn sok. Non, non, me mo pa, kouma li pe danse. Non, non, mo pe dir zot, si zot trouv Coralie kouma pe danse anba, kouma pe roule anba la. Me zot gagn sok, zot pa ti pou krwar. Non, parski vwala. Non, mem si ena dimoun krwar ki koumkwa j'adore me faire voir, anfet, ki mo kontan ki dimoun get mwa ou kwa ki se swa, mo tre diskre, parski ena boukou dimoun pa ti kone sipa mo konn dans sega. Se Marie-Roseline ki'nn filme sa soz la. Sa bout kot to pe anba la. Vwala. Ok. Me vwala. Kwa? Ena pou Clo osi. Wi, Clo osi ti pe dans ar nou. Clo pa pe kapav pran soz avek soz, kouma apel sa, Doriana ek mwa. Apre, kan zot vinn sers mwa, zot vinn sers mwa dan koulis la. Sa mo repros zot. Eh, mo al dan koulis pou al get, pou al fer ti interview bann dansez. Atann, mo pe rod mo mari. Ala la. Bon, non, nou amize, nou gagn. Wi, nou arete. Mo isi, mo al donn le, mo al log, changement de plateau, comme on dit. Mo fer enn sanzman de plato. Wi, vwala. E donk, pou dir lezoditer mersi, mersi ankor ki zot swiv nou. Mersi, nou pa dir ki zot fer nou konfians, mersi ki zot kontan seki nou fer, plito. Sa fer nou plezir. E nou dir zot kontign swiv nou. E mo kone pa zot pena letan toultan e zot pou get li an replay apre. Kontign gete, parski mwa, mo anvi remersi lezoditer de la semaine dernière surtout. La semaine dernière, mo'nn pas plis ki 6000 vues an 2 zour, mem pa an 2 zour. Me savedir sa inn fer zot plezir, sa fer nou kontan kan sa fer zot plezir. Petet ena enn de ti kirye ladan, se pa grav. Nou pa fer lemision pou vi. Nou fer lemision pou fer plezir, pou get la, nou pa pe anvi arete, tan ki nou pe rod arete, dimoun la pe rantre. Ti fek 50, 40, 36, 50, 40, 36, me Claude bizin fer sanzman de plato. Vwala, nou pou arete. Apre, toutswit deryer mwa, nou pou ena Jean-Michel ki pou lor Radio Nostalgie. E san konte, lindi, biento lindi, pou ena enn emision. Lindi swar, biento, pe prepare. E san konte, mardi, nou pou les lib, lavwa e lib, seki anvi fer kiksoz, li fer. Merkredi, nou ena nou Jean-Yves, nou la. Zedi, nou ena nou prof, nou Claude. E vandredi, nou ena nou lion. E samdi, nou ena nou Blaka. E dimans, nou retourn ek nou patron. E sa nou bos la, ti pli zoli, nou bos. Sa dimans gramatin, nou ena nou bos. Apre, dimans tanto, nou ena nou kapitenn. E nou revini ankor avek nou Blaka dimans tanto. Savedir, bann oditer Radio 230, kontign swiv nou. Ena enn dimoun mem inn tann sega lor Radio 230, enn ti soukoup. Antouka, mo dir zot orevwar, a biento. Omwin, Claude ena enn ti lagitar. Lagitar, non, pa lagitar, enpe an reparasion la. E mo bizin anlev tou lakord, to konpran, bizin met tou dan prop. Me mo sey met enn ti sega, mo gete, enn ti sanson. Ok. Mersi Thérèse, mo tou Thérèse taler la. Mersi Thérèse, mo kontan Thérèse, li zis ekoute. Mersi Thérèse. Jérôme, enn foto, enn foto. Jérôme aster fini. Vwala. Bien, ouais. Ah wi, nou bliye Love. Dezole, exkiz mwa. Nou bliye Love, Love ki okip la paz, le group de Radio 230. E mersi Love, dezole. Love ki okip sa pou nou, Love met tou bann zafer, bann seki pa bizin, li tire, li met seki bizin mete, me se Love ki okip sa group la pou nou. Mersi Love. Lindi, biento, wi, lindi pou ena kiksoz. Dezole parski pena son, Claude, se pou sa mo koze. Jérôme, ale dan lape di Kris, se lafin. Mo apel sa, mo kit zot, parski mo tifi pe atann mwa la, parski lot la la, mo pa kapav dir zot kot linn ale. Atann. Non, la, se pa gran nwar, se vre ke kom nou koz radio, to ena to par osi ladan, nou bizin dir twa, souvan nou bliye Love, se vre, hein, nou bliye li toultan mem. Love, enn dimoun ki pe fer gro travay osi dan kote group radio, hein. Ena boukou montaz osi fer, hein. So lame osi bien, c'est la, comment on appelle la personne dans l'ombre, la personne derrière. Dans l'ombre, ouais. Derrière. Li mem nou reziseuse de, donk, deryer, tou bann ti zafer ki anvoye, li avoye deryer, li gete ki pase, e donk, li lapolis group radio. Ah la la, li mem lapolis group radio, alor. Donk, vwala. Non, me sak dimoun ena so travay. Lev nou dikta sa. Kouler oranz ek mov. Hey, an plis, li ena an oranz, lev dikta sa, dikta Radio 230. Ale, pou sa, mo dir tou bann oditer, bonn semenn. Kontign swiv nou. Toutswit apre, pou ena Blaka a 17 heures, hein, je crois, hein, Blaka, lor Nostalgie, me pa lor Facebook, li pou lor radio, lor internet. Coralie ? Wi. Sa. Pardon ? Ah, mo sat inn al promne pou lemoman, li ena enn randevou avek enn, parski nou ena enn, kouma sa apel, nou ena enn renar ki zis akote de se nou. Alor, zot kamarad toulede, alor, li pa kone kot ena. Voilà, li pa la. Li al trene. Bye bye à tous et bon dimanche. Bye bye. Merci tous les auditeurs. À bientôt. Merci zot tou. Atann, ena enn zafer ankor la. Moriren inn dir. Ki ve dir? Oh, atann. Lindi, preparasion. Mardi, Bollywood. Merkredi, Moris Kot Twa. Zedi, Kreolite Nou Kiltir. Vandredi, Lamizik dan Zil. Samdi, Kaz dan Ta. E dimans, Pe vini pe ale, zistwar lontan, nostalzi. Mersi, sef. Mersi, boss. Oh, oh. Ok. Daniel, bonjour, merci et au revoir. Bye bye. Bye. Au revoir, Claude. Au revoir, Coralie. Merci. Bye.